Tuchun kan pumhnak kan thawk ko lai i Pray and worship team kha rak kai chung ko law hramthawk thlacam zong rak dir chung dingin kan sawm. Hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu lio hi kan miphun nih kan ton bal lomi kan miphun tuanbia ah a voikhatnak bantuk a cangmi harnak taktak ngaihchiatnak kan ton caan a si. Kan lung a caw, kan ngaih a chia, kan thin a hang. Hi lio caan ah bawmchantu vulei lei in bochan ding tampi an um nain cu hna kan bochannak nih tuchun ni ah a kan bawm khotu taktak kho hmanh an um lo. American rampi zong kan i bochan a kan bawm khotu taktak an si lo. Tuchun ni ah kannih kan miphun nih atu i kan tonmi kan harnak kan ral hna nih kan biaknak siseh kan miphun siseh kan ram siseh hrawh a kan timhmi a kan bawmchan khotu ding cu kan biakmi kan Pathian a si ko. Tuchun ah kan ngaihchiatnak kan lungfahnak kan thilrit vialte Pathian sinah kan ap hna lai. Thla zong kan cam lai, bawmhnak zong kan hal lai. A ngu bal lomi, a tlai bal lomi kan Pathian nih kan halnak a kan leh lai i kan ngaihchiatnak vialte nikhat khat ah ceunak lunglawmnak in a kan serpek te ko lai ti kha ruahchannak ka ngei. Baibal ca pumh hruainak ka rak rel ta lai. Maw Pathian, ka khamh tuah, maw Bawipa, atu ah ka bawm tuah. Thah a ka zalmi kha sung hna seh law i tuai dih hna seh. Harnak ka inmi ruangah aa lawmmi cu an hnulei ah i let hna seh law ningzak in um hna seh. Maw Bawipa, nangmah cu kan dornak hmun na si. Zeitik hmanh ah ningzahnak ka phakter hlah. Na din caah ka hram law ka khamh ko, ka bia ka ngaihpiak law ka khamh tuah. Kan Baibal carelmi Thar in Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Kan program aa thlengmi zeihmanh um lo i mah le caan cio tiah rak tho cio dingin kan sawm hna i donghnak ah voikhat ka rak dir ṭhan te lai. Hramthawk thlacamtu kan sawm lai. Kan zapi thlacam hna usih. Hallelujah dawtnak le velngeihnak he khatmi lianngan bik kan Pathian Bawipa hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Bawipa nangmah nih damnak na kan pek, cawlcang khawhnak na kan pek. Bawipa zarhpi zarhkhat chung kan rianṭuannak cung cio Bawipa nangmah nih lam na kan hruai, na kan umpi i tuzing ni thiang ni hna dam le lawm te nangmah thangṭhat kho ding caan ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan caan na sin lawmhnak bia kan chim. Velngeitu kan Pathian, tuchun nangmah kan thangṭhatnak caan chungah Thiang Thlarau nangmah nih kan umpi ko ti zong na sin zaangfah kan nawl. Bawipa kan Pathian, tuchun thangṭhatnak chungah kan tuahser laimi dingmi vialte hi Bawipa nangmah sunpar lianngannak ca si ko seh. Kan hramthawk ah dongh tiang nangmah kut thiang chung chanh buin kan Bawipa Jesuh na min thla kan cam kan biakmi kan Pa Pathian. Kan zate kan ṭhutnak hmun in a dir kho kan rak dir hna lai. Thangṭhat hlasaknak kan rak peh hna lai. Bawipa cu zeitik caan paoh ah sehken ṭem ah zungzal in lunglawm tein ka thangṭhat lai timi thangṭhatnak sak kan peh hna lai. lai lo in Bawipa cu lawm in a thangṭhat lai. Thangṭhat zungzal Bawipa Pathian cu thangṭhat zungzal. Velngeitu kan Pa, Hallelujah. A nungmi Pathian, Hallelujah. Sunpar ci ko seh, thangṭhat zungzal. Bawipa Pathian cu thangṭhat zungzal. Velngeitu kan Pa, Hallelujah. A nungmi Pathian, Hallelujah. Sunpar ci ko seh. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu lawr u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu lawr u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Ka sualnak vialte ah ka ngaithiam. Ka zawtnak vialte ah ka damter. Jesuh Khrih ka cawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak, ngeitu a si. Maw kan na Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu lawr u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah zaangfahnak ka ngei kha philh hlah. Ka sualnak vialte ah ka ngaithiam. Ka zawtnak vialte ah ka damter. Jesuh Khrih ka dawtnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka dinnak, mipi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak, ngeitu a si. Zeitluk in dah na lianngan ko, ka khamhtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko, Bawipa Pathian, na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a bang lo. Arfi le khua, dong le khuari hna nih hin na thil ti khawh na kan langhter ko. Fing le tlang le ramlak ah ka chawhmi ah thingkung cungah te aw dawh ka theih hna. Tlang sang cungin khua le ram ka vun cuan i tiva te le thlizil thawng ka theih hna. Ka khamhtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko, ka khamhtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko, Pathian nih a Fapa kha zuar in lo in keimah ca thi awkah run thlah cang. Vailam cungah ka sualnak kha phorh i sualnak chungin ka luatnak hnga Thangṭhatnak he Khrih nih a rat ṭhan tikah nuamhnak inn ah cungah ka kalpi lai. Khi tikah. Sile thawngthanhnak in caan kan van peh rih lai i hmaisabik ah tu bantukin amah Pathian thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu kan Pathian i min thiang thangṭhat si ko seh. Tuni caan ah Pathian thangṭhat awkah a rak rami zumtu nu le pa u le nau nan dihlak cungah Khrihfabu nih lunglawm tein kan in don hna i Pathian nih pumpak cio thang thluachuahnak in pe ko hna seh. Hi kan chungtel vialte hna zarkhat chungkar kan hlannak ah Bawipa nih lam an hruai hna i an i thiang ni zong hika hrimhrim ah rak chuak na mah thangṭhat ding ah nan rak rat khawhmi kan hmuh tikah nan cungah kan i lawm tuk. Online ah kan telpimi vialte hna nan cung zongah kan i lawm. Cun hmun dang ka dang ah kan telpimi tete hna nan cung zongah kan i lawm. Tuni caan ah hi kanmah Khrihfabu si loin Khrihfabu dang in maw hmun dang ka dang tete in hika hmun ah kan telpimi nan um a si ahcun zaangfahnak tein van dir ta ding Bawi Khrih min kan in nawl hna. Van dir ko rih ka zong khin ka zong khin te he kha si le kan kut beng hna si lo te kan i lawm kan i lawm kan ṭhu lai se Pathian tu nih nan um nan kalnak nan khualtlawnnak nan lam ditnak ah Bawipa tu nih lam an hruai an thlaw an chuah cio ko hna seh ti kha van chim ta kan duh. Sile thawngthanhnak ah kal colh si law hika hmun ah PowerPoint ah ka van ṭial lomi hika chung i tlawmpal te van thanh hmasa ka duh. CBC USA MC hruainak in MC retreat pastor te Pathian rianṭuantu hna retreat an ngei i i cawnpiaknak le phunphun thazaang i peknak le cun hmunkhat i hawikomhnak caan an hmang kho hna. Minung 125 reng lo an kal kho i cun an nupi le a zul khomi zong khan um hna i cuti cun caan an hmang kho. Zahan zan kan sinah dam tein an kir kho hna. An kan lamthluan an an hawikomhnak ah an cawlcanghnak zongah an tlamtling ngaingai ti thawng kan theih i kan i lawm. Kanmah Khrihfabu zong in pastor te pahnih an kal kho i Reverend Thawng Lian le an nu siseh cukho cun Pastor Van Ṭha Kam Thang anmah zong kal kho i dam tein kan sinah an phan. Tuzing zong mui kan hmuh hna caah kan i lawm ti kha von chim kan duh. Kan pastor Van belte tuzing ka mui kan hmu kho deuh lo. Tuzing hi Korea Khrihfabu ah thawngṭha chim ding a si caah Korea Khrihfabu ah a kal lio a si. Mino pakhat hnih nih an zulh i cuka hmun ah thawngṭha chim lio a si. A ca zong ah thla campiak rih si ti kha van langhter ta kan duh. November thla ni 13 hmai zarzar nolh cacawn niruk ni khi voidang kan tuah tawn bantukin nazi 12 chung thlacamṭinak kha rawl thlacamnak kha si ṭhan lai i cucaah nan calendar ah atu tein sep a duhmi rak ka sep u law November thla ni 13 zinglei 8 in zan 8 tiang nazi 12 chung a si te lai ti kha van chim ta kan duhmi si. Cun a pahnihnak ah update tuah kan in duh hna. Kumpi kum khat chung tluk thla reng lo thla zong kan cam i Pathian sinah thla kan camnak Bawipa nih a kan leh. Kan pastor Reverend Sarah Ngun Doi Fam dam tein tu hi kan sinah phan kho ding si. Amah hi November thla ni 11 atu thaizing kip tu ra lai mi si lo zarnolh cacawn nilini zan nazi 7 ah Indiana airport a pha ding a si. Kan kut veng tuah hna si lo te online zong in atu hen kan telpi ko lai e si kan i lawm. Bawipa tu nih tlamtlinter seh law a tak hrimhrim a mipum hrim zong in kan kut kan i tlaih i Pathian sinah hika hmun te zongah lunglawmhnak kan chim khawh nakhnga Bawipa nih khualtlawnnak program vialte hi tlaihpiak hram seh law thlaw chuah kho seh ti kha van chim kan duh. Zeitindah kan ṭhut kan to lai timi tu cu a herh ning tu in EC hruainak in pumpak in siseh ministry in seh cawlcanghnak kha cu phone tu hna in chawnh le pehtlaih kan in zuam ṭhan te hna lai ti kha chim kan duh. Kan theih bantukin atu lio kan ram harnak buainak ruangah kan CBC USA hna hruainak le Indiana Khrihfabu kip hna hruainak in hnipuan hlutnak kha tuah a si. Thong 30 le thong reng lo kha a chuak cang. Cu zong cu tampi a chuak i kan i lawm tuk. Hlutu vialte nan cungah kan i lawm. Khakha dong rih lo. Atu hin lengah bawm kan chiah i mah kha bawm kha atu hi Sailo nu le kan nu le ho in khanak hmanh nih a ngan deuhmi le a ṭha deuhmi kan dam lai an ti. Mah cu ahcun nan thilpuan a hlu rih lomi pawl cun a hlu ciami zong kha hlu ṭhan khawh si. Rak hlu ṭhan u law kan zuar ṭhan rih la le atu le bang cu bawmh an herh chinchin rih. Kha bawmhnak ca lawng te khan si ko. A hlutu vialte hna nan cungah kan i lawm. A cawtu vialte hna nan cungah kan i lawm. a tawlreltu nan cung zongah kan i lawm. Kan miphun ca a si, kan ti khawhnak lam cio in cawlcangh kan herh liopi a si ko hi ti kha ka zawn hmun ah van chim van langhter ta kan duhmi si. Culakah ngaihchiatnak lei hrawmnak ah van kal ta sih law kan chungtelpi Thluai Hlei Zing, Thluai Hlei Zing cu Pu Zaherh Cin mission i kan vice chairman Pu Zaherh Cin Pa Herh i innchungnu kha si Chin Chin nu tiah kan kawh. Mah kha nu kha Farkawn ah a kan liam tak i atu hi Farkawn in tlangpi ah tlunpi dingin an tim i a pha ma pha lo dek atu hi ka van thei manh ti lo sorry. Mah cuka hmun ah tu hi ngaihchiatnak tuar an um lio a si. Tuzan hi an inn te ah topi ding a si. Cute cu a ngaihchiatnak tongmi hna nan ngaihchiatnak Khrihfabu nih kan in tuarpi hna kan in hnemh ve hna. Pathian tu nih in hnem ko hna seh. Chungtel hna zong nih thlacamnak in bawm rih hna si ti kha chim kan duh. Kan hika hmun ah kan chairman zong nih tunai ah a van chim cang bantukin Thantlang tulio ngaihchiatnak fakpi kan ton lio a si. Ha sanga ah inn kanghnak kan tong i a inn cun inn za le inn 60 le inn li hrawng tluk a si lai ti an zum. Hi nak zong tam zong tam kho men. Hi vial hi cazin van lak khawh tawk tu tiang a hong si. Dawr hei ti bantuk le eidin dawr, silai dawr ti bantuk kha bantuk dawr pawl zong kha tam ngai te 70 80 tluk hrawng a kang dih hi. A phaisa i tuak ahcun a million million in atu hi sungzatlaknak puicimhnak le mitthlitlaknak kan ton lio a si. Kan ngaih a chia hringhran, kan miphun dihlak kan lung a fak, kan ngeih zong a chia. A zei si hmanh ah tuah khawhmi ngei hlah hmanh si law Pathian sin tu ah biatak tein thla cam rih sih ti kha pakhatnak ah langhter kan duh. A pahnihnak ah hi kang uhnak ah sungh le zatlaknak hmun ah immediate family pawl tampi nan um. Nan nu le nan pa le hna, nan u nan nau le hna, nan fale hna, phaisa tampi dih in inn le lo le dawr le thil le ri vialte atu bantuk i Pathian nih an hrawmmi hna atu bantuk i a kangh viar tik i a loh dih tikah hin zeitluk in dek immediate family pawl nan tuar hnga ti hi a ruah an ruah khawh a si lo. Nan ngaihchiatnak hi Khrihfabu zong nih kan in tuarpi ve hna, kan in ngaihchiatpi ve hna. Zeihmanh tuah khawhmi ngei hlah hmanh sih, thla te kan in campi ve hna. Bawipa tu nih ṭhawnnak in pe hna seh law, tuar khawhnak in pe hna seh law, lung lungṭhawnnak zong in pe hna seh law, in hnem ko hna seh ti hi Khrihfabu aiawh in ngaihchiatnak tongmi vialte immediate family vialte hna nan sinah chim kan duh ko. Pathian tu nih caan ṭha kan pe seh law, nihin i kan temtuarnak kan mitthli le kan sungzatlaknak tu hi a le sawmzan kan ram ai thlennak tu ah kan techin fapar ai thlennak ah cang hram ko seh law, ni ni khat khat ahcun hin nakin a let tam tuk in a ṭha deuhmi thluachuah Bawipa tu nih in hrawm ṭhan ko hna seh ti kha van langhter kan duh. Cun hi kong he pehtlai hi a zei si hmanh ah khua ningpi ti awk tluk dengmang i kan tonmi a si tikah hin tha le zaang le chaw le va in zei pipa kan va tuah khawh lo hmanh ah a zei a si khom tal ah min cazin te tal i nei sih law list te tal i nei ko sih law ti cu kan duh ngaingai i cucaah zaangfahnak tein immediate family nan um tongmi nan um sual ahcun OX asiloah pastor te hna sinah thawng kan thanh hram le zaangfah kan in nawl ko hna. Kei anih ka si, ka phone number hei hi si, kan inn address cuka cuka hmun ah cun si. Laitlang Thantlang ah a ummi pu anih, pi anih, anih anih, ka u a si, ka nau a si, ka nu a si, ka pa a si. An inn dot hnih cu bantuk cu bantuk a si. An dawr, an motor kha cu bantuk cu bantuk tu ah kan uhnak ah ai tel ti bantuk cazin te khi rak kan pe hram u law OC in EC in siseh a herh ning zong kan rak zoh ve tuah lai i thla zong hlei khun in thlacam piaknak zong kan in neih hna lai ti te kha hika hmun ah tlawmpal update van tuah le ngaihchiat i hrawmpinak te van langhter ta Khrihfabu aiawh in kan duhmi te a si. Bupi Crusade kan theih bantukin nithum le zan le chung Khrihfabu i ṭhanghphawknak program caan kan hmang a sunglawi taktak. Hi hmun ah kan cawnpiaktu Reverend Enoch Pate a cung hrimhrim ah tampi lunglawmhnak kan nei i amah kong he pehtlai in kan senior pastor tu nih thawngṭha chim lai ah lunglawmhnak si ah zei dangdang a si ah kut benghnak a si ah a zei si hmanh ah amah nih a tuah dih te lai i cucaah cun khabia kha siseh law sayapa te cungah le a nupi le a fale cungah le a Khrihfabu cungah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak van langhter Khrihfabu aiawh in kan duh. Tutan Bupi Crusade a ṭuanvo kan lakpiaktu worship committee hna le Crusade committee vialte hna nan si ah music ministry le media ministry nan si ah staff le pastor te nan si ah alei khun in tutan ah cincik in inn te ah maw biakinn te ah maw thla rak cam zungzal tu hna thlacam bu pawl hna nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Tutan kan cawnmi vialte hi an ṭha tuk i live ah ṭha tein kan website ah khan hi kan Facebook page ah khan kan rak chiah dih ko caah a cheukhat cu a hmun ah ra na ngaimi nan um, a cheukhat cu live na ngaimi nan um, a cheukhat cu rian ruang ma ruang tampi ruang a ngai kho rih lomi ngai ai timi lawng te nan um ti kan theih. Cucaah cun rak ngai hram u, a ṭha tuk, thazaang nan ngah cio lai ti kha hika hmun ah van chim van langhter ta kan duh. Tuni caan lunglawmnak chim ṭhan kan duh. Nihin ni aa dawh taktakmi pangpar a kan ṭamh piaktu vialte hna le retheimi vialte hna nan cungah kan i lawm. Pangpar a kan hlutu hika hmun ah Sailo nu Pi Thong Thluai cung zongah tampi lunglawmhnak kan ngei i hika hmun ah event mang cung nu Sailo pa a chuah cam tuak ah a thli tein ai dawh taktakmi a kan hlutmi a si i cung zongah tampi an cungah lunglawmhnak tampi kan nei i Pathian tu nih lun in ngandamnak pe hram seh. A fapa rianṭuannak le ministry ah Bawipa tu nih thluachuah van luhnak hrawm chin lengmang ko seh, an ca zong a thla campiak hna si ti kha chimta kan duh. Ramleng hartong bawmhnak timi kan thanh peng. Ramleng hartong atu i zarhpini atu bantuk i bawm pahnih kan in kholhmi hna pakhat khi ramleng hartong bawmhnak kan timi si. Atu ah atu bantuk IDP kan ti lai maw, ram chung i khuakip i a vakmi harnak a tongmi Mizoram zong a vakmi ti bantuk pawl bawmhnak caah khan kan kholhmi a si i petu vialte hna nan cungah kan i lawm. Mah khakha a pakhatnak i bawmhnak lam a si zarh fatin te. A pahnihnak cu rian a ṭuanmi paoh nih zei si hmanh ah atu hi kan zual chin lengmang cang caah rian ṭuanmi paoh nih cun thlakhat ah zakhat tal hi cu voi ah i tim ko usih law hi thawlaw atu kan kholh lio zongah khin ti a leng bawm zongah khan ca rak ṭial u law ramleng hartong bawmhnak caah hartong bawmhnak ti zong a ṭial ko u, ramleng hartong bawmhnak ti bantuk zongah ṭial u, nan min te rak ṭial u law rak thla ko u. Cucu vialte cu khika harmi tongmi hna caah direct nan sin a phak khawh nakhnga ding caah tu hi tawlrel cuahmah a si. Kan hnu te ah khan thong 50 kan kuat cang hna i atu i nan unau vialte khem i a hmun kip i a phami vialte than pastor fellowship timi pawl nih rasen a tuntun in motor in an ngalhmi hna vialte kha kha bantuk bawmhnak ca khan atu i thong 50 kan pek cangmi hna si. Hihi kan pek thluahmah rih lai. Hmai kum zongah budget sui in kha bantuk lei kap ah si khawh chung kar kan hlan rih lai caah teimak chuah rih ko ni hna usih. A chuahtu vialte hna nan cung hrimhrim zong kan i lawm tuk ti kha ka hmun ah van langhter ta kan duh ṭhanmi a si. Tuzan Indianapolis CBC USA Khrihfabu chungtel a simi Indiana khuasa Khrihfabu mino paohpaoh kan biaknak pumhnak um lai. Cucaah bik in mino vialte hna hika hmun ah tuzan pumhnak kan neih lai caan nan chuah khawh nakhnga Bawi Khrih min kan in nawl hna. BD meeting atu kan ram le kan boruak um tining kong he pehtlai in meeting tuah le lak a hau. CBC USA BD meeting an kawh ṭhan. November nili ning ah Dallas ah a si lai i kan senior le kan vice chairman zong tu hi a kal ding an si. An ca thla cam rih si. Music director October EC meeting ah zeisi hmanh ah music hi kan i pumhnak le kan cawlcanghnak le kan music la zeizong vialte kan zoh lemang tikah volunteer lawngte i karhlang a har deuh lai caah a tlawm bik part time tel cun i la seh la ṭha hnga lo maw tiah EC, OC in EC in a phunphun in a kal i cu caan zei khom si hmanh ah EC biachahnak in part time hi i lak ko seh la ṭha lai tiah biakhiahnak an ngei. Cucaah committee te part time a kawltu committee te ser a si. Cu committee nih cun process a kal cuahmah lio a si. 2022 lei ah khin a si te la lak taktak khi cu. Cu chungin EC in a ho ho sinah timi tu cu amah le procedure ning tein i hruai ning tein a kal ning tein thawngthanhnak le pehtlaihnak le hngalhternak le theihternak kha cu an kan tuah te dingmi a si lai i cu process lei ah kan kal cuahmah lio a si ti kha van langhter ta kan duhmi si. Cu vial cu nihin i kan thawngthanh khawh tawk siseh law nan dihlak cungah tampi lunglawmhnak kan ngei. Thangṭhat la sa dir kho bin rak dir hna la. zapi in Pathian bia kan rel ṭhan, kan rel ṭi hna lai. Tuzing kan rel dingmi cu Johan Thawngṭha dal khatnak cang 20 le cang kua in cang 40 le cang hnih tiang a si lai. Cun a dih in Bawipa thlacamnak kan rak peh hna lai. Kan hmuh dih ahcun rel ṭi hna usih. Pathian tuufa hna. A thaizing ah Johan nih cun Jesuh cu a sin i a rat kha a rak hmuh i, Zohhmanh u, Pathian Tuufa, vawlei sualnak a kalpitu khi amah hi pei ka hnu in mipa pakhat a ra lai, sihmanhsehlaw amah cu keimah nakin a ngan deuhmi a si. Zeicahtiah ka chuah hlan in amah cu a rak um cang tiah ka rak chimmi kha a si cu. Amah cu ahodah a si lai ti kha ka hngal lo. Sihmanhsehlaw ti in tipilnak ka rak pek lengmang hna cu amah kha Israel mi nih an hngalh khawh nakhnga caah a si, tiah a ti. Cun Johan nih cun vancung in Thlarau cu ṭhuro bantukin a rung ṭum i a cung i aa fut kha ka hmuh. Amah cu ka rak hngal ṭhiamṭhiam lo. Sihmanhsehlaw ti in tipilnak va pe hna tiah a ka thlahtu nih khan mi pakhatkhat cungah Thiang Thlarau kha a rung ṭum i aa fut kha ka hmuh tikah cupa cu Thiang Thlarau in tipilnak a petu hna ding cu a si ti kha na hngalh lai, a ka ti. Cucu keimah hrimhrim nih ka hmuh i tette ka khaan. Amah hi Pathian Fapa cu a si ko, tiah a ti. Jesuh cu aa chok i culio ahcun Johan le a zultu pahnih an dirnak khan an hmuh ṭhan. Johan nih cun a hei zoh i, Pathian tuufa khi zohhmanh u, tiah a ti. Cu bia a chim cu a zultu pahnih nih khan an theih i Jesuh cu an zulh. Jesuh cu an hnulei ah a hun i mer i an zulh kha a hmuh hna tikah, "Zeidah nan kawl?" tiah a hal hna. Annih nih, "Rabbi, khuazei ah dah na um?" tiah an leh. Rabbi a sullam cu cawnpiaktu saya tinak a si. "Ra u law ra zoh tuah ngat u," tiah a leh ve hna. Cucaah amah sinah khan an kal i a umnak cu an va hmuh. Cu ni cu amah sinah cun an caam. Cu caan cu zanlei suimilam 4 hrawng khi a si. Johan bia a thei i Jesuh sinah a kalmi pahnih hna lak i pakhat cu Simon Peter nau Andru kha a si. Andru nih a tuah hmasa bikmi thil cu a u Simon va kawl kha a si i, "Messiah cu kan hmuh cang," tiah a ti. Messiah cu Khrih tinak a si. Cun Simon cu Jesuh sinah khan a kalpi. Jesuh nih cun a rak zoh i, "Nangmah cu Johan fapa Simon na si. Na min cu Sifas a si cang lai," tiah a ti. Sifas ti cu pit khan aa khat i a sullam cu lungpi tinak a si. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Hrokhrawlnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Sile hmasa bik ah caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuni zong cawnnak kan rak peh ṭhan hna lai i tuni kan zoh dingmi hi zumtu innchungkhar ah nu le va timi kong si lai. Zumtu innchungkhar ah nu le va timi kong si lai i mah hlan te ah fale rian timi te hi tlawmpal te van chim ta ka duh i tawi tein ka van chim lai. Efesa paruk pakhatnak le Exodus pakul hleihnihnak ah khin Bible ca nih a fale rian a kan fialmi cu a pakhatnak ah nulepa upat, cu pahnihnak ah Khrih chungah nulepa bia ngeih. Hihi fale nih innchungkhar ah kan neihmi rian a ngan bikmi cu si. Le nawlbia pahra khi kan zoh tikah pakhatnak in palinak khi minung le Pathian kar i pehtlaihnak ah a si i cucun panganak in pahranak khi minung le minung i pehtlaihnak si. Minung le Pathian i pehtlaihnak ah Pathian nih biapi cem a chiami cu keimah hlei in Pathian dang zeihmanh nan bia ti kha si ko. Pathian kha pakhatnak bik ah kan chiah lai. Minung le Pathian kan i pehtlaihnak ah. Cucun minung le minung i pehtlaihnak ah cun a bia ah atu zongah lai nawn kan ti tikah minung pakhat le minung pakhat that seh law mah kha state nih a neih cio i kha state nih a cheu cu death penalty a pemi an um, a cheu cu thi thongthlami khan um. Le minung thah kha ṭih a nung tuk ko natein Bible ca nih cun minung lai va nawnnak hmanh in nulepa upat kha biapi deuh ah chiah minung le minung i pehtlaihnak ah. Le cucaah minung le minung i pehtlaihnak ah zeidah a kan fial? Nan nu le nan pa kha upat hna u. Kha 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 zumtu innchungkhar ah fale nih kan rian ngan bikmi cu si. Le khakha nulepa upat kha a dong kho timi si lo i hiti kan chim ahcun president kan si zongah zeibantuk vawlei cungah zeibantuk minung kan si zongah kan thih hlan lo kan nu le kan pa cu kan upat kun upat hna awk a si. Sihmanhsehlaw obedient timi nawlngeihnak kong ah khan cun nu le pa zong kha limit kan nei ve. Kan fale nih nu le pa kan fale nih nu le pa bia an chimmi paoh hi kan ngai lai maw ti cun ngaih dingmi um i ngaih lo dingmi um. Zeitik caan ah dah kan ngaih lai lo. Pathian bia he kal in nu le pa nih fale kha a kan tuahter tikah a kan chimh tikah kha zawn ah khan cun fale nih nu le pa bia kan el khawh hna. Zei ruangah lamkaltu panga 29 khin kan hmuhmi cu minung bia nakin Pathian bia kan ngai deuh lai ti kha a si. Le US ah cun kan um lai lo. Laitlang ah cun kan theih bantukin kan pale nih or cuti si lo si le kan innchungkhar i upa pakhat nih kum tling lo hna kha zu hna kan rak kan cawkter cu mu. Kuak hna khan rak kan cawkter. Kham tuk si tikah US na khan cun kham tuk cu um lai lo na tein kha bantukin Pathian bia he ai kal in nulepa nih a kan zero tikah a kan chimh tikah fale nih kham tuk zawn ah khan cun elnak nawl kan nei i US ah khan cun Pathian bia he kal in nulepa nih fale a kan cawnpiak lai a kan chimh lai ti cu ka zum lo na tein thil pakhat khomi cu a cheu cu ka hei theih tawk ah tampi cu kan si lo pahnih pathum cu kan va si kho men pumh hna fale kha mah nulepa pumh fuam lo ruangah fale hna kha pumh a thlauhmi hna kha kham kha kan um tikah kham tuk caan ah khan cun fale zong nih nulepa kha bia el khawhnak mu kan nei timi kha kam te van chim ta ka duh i cucun hi te hi cu a van har pahmi pakhat cu US ah cun na theih bantukin kum hlei kan tlin cang si si ahcun upa co kan si cang, upa cohlan kan si cang. Kha tikah kum le a tlingmi fanu nih fapa nih ka nu ka pa keimah ten khua ka sa cang lai a ti tikah khan Laimi dirhmun cun cuti si lo si le Asian dirhmun cun kan fale kha kan siang hna lo, kan kut tang um hna ti kha kan duh. Fale nih le zalong te um bak khan duh ve cu. Nu le pa nih kha kha tuah hlah, cu kal hlah, nazi pakua rak lawi, pahra rak lawi ti i leng te pawl chuah an duh lai zong i ka nu ka pa leng ka chuak ta lai ti an halmi kha a cheu fale ca khan cun a har ngai ve. Cu tikah kum an tlin khan cun zalong tein um khan duh. Zakhat ah mi inn dang te khua an sak hnu zong i zakhat ah zakhat te bakin uk kan timh peng hna, kanmah duh ning khuasakter kan timh peng hna si si ah khan cun mah kha nu le pa nawlngeihnak kha abuse kan tuah si. Bana bia ah ka fa kum rat tling cang, kum 19 zong si, kum 20 zong si, 25 zong va si ko seh law amah te khua tang te i inn dang te i a chuah duh lo i nu le pa kut tang ah um si si ah khan cun nu le pa nih an serpiakmi zulhphung ka ti lai cu. Cucu cu nu le pa fale nih cun zulh ve bak hau. Ti mi cheu cu kum ka tling cang tiin nu le pa zong kha ka nu ka pa ka cawnpiak ti hlah, kum ka tling cang, keimah tian zei paoh kai tuah kho ti i nu le pa nih bil pekmi inn tang ah um ṭung i mah duh pon khuasak zong kha a rak ngah ve hoi lo. Le khakha innchungkhar ah atu kanmah Asian mi a bikin kanmah Laimi refugee a phaka mi pawl nih adjust tha tein kan zoh thiam hau bakmi kha si i cun hika mino hna zong kum 18 kan tlin cang hnu i kum 18 ka tling cang ti duh paoh in nu le pa kut tang ah kan um chung paoh kha cu nu le pa nih nazi pakua na lawi lai, pahra na lawi lai kan ti ah khan cun kan lawi bak hau. Khati kan si khati si ṭung lo i kan duh paoh i kum 18 ka tling cang ti kan duh paoh kan um si si ah khan cun mah kha kha a hmaan lomi a dik lomi nu le pa zong zei le sin kha van chim ta ka duh i nu le pa kan nawl upatnak timi tu hi cu thit han lo upat ding kha nu fale kan rian si i sihmanhsehlaw nu le pa nih a kan chimhmi ngeih ding timi tu kha cu a ri um ve timi kha van chim ta ka duh. Le innchungkhar ah nu le va timi hi tuni van chim ka duh. Khi hngerhte san le khi hngerhte nak khi tahchunh ta ka van duh i zeilo ah zumtu innchungkhar cu nu le va cu a bik in Satan ral a domi kan si. Voikhat lawng kha do a ngah lo, nitin tein do i cu Satan ral cu nitin tein tei peng a haumi si. Tuni ka tei cang tiin thaizing ah daithlan awk a ṭha lo. Thaizing zong a doh ṭhiamṭhiam, thaizing kan tei zong ah a kip ah a ra peng i kan pale chim kan thi hlan lo cu Satan ral cu nitin tein a do pengmi kan si tikah hodah kan ral si timi kha kan theih bak hau. Le khi hngerhte sen le khi hngerhte nak khi khi um chungah khin zakhat veve an chiah hna i anmah tlung tein an tlong ko. Lam i an i ton zongah an i seh lo, an i pial kan ko. Khi um chungah khin hngerhte a senmi zakhat, a nakmi zakhat an um i anmah tlung tein an tlong. Sihmanhsehlaw khi an umnak um khi minung pakhat nih a van hninh ciammam i zeidah cang? Hngerhte sen nih khan hngerhte nak kha a ral ah rel. Hngerhte nak zong nih hngerhte sen kha a ral ah rel i a van hninh le cangka te bak cun anmah le mah an i that ko cu si an si hram an i thok. Taktak ngai ahcun si hngerhte sen i a ral kha hngerhte nak si maw si hlah, hngerhte nak i a ral kha hngerhte sen si maw si hlah, an ral cu hodah si kha hnintu pa kha si cu. Cu ve bantukin zumtu innchungkhar ah hin nu le va hi kan theih bantukin ral kan si lo cu mu. Hiti chim bak ko khan cun nungak tlangval lio ah ai duh tein ai ṭhimi kan si tikah zungzal kan i daw lai tiah Pathian hna ka bia ai kammi kan si i ai daw peng ding kan si. Sihmanhsehlaw kan karlak ah khan hnintu kan rak nei peng. Kha kan hnintu kha Satan si cu. Pathian nih cun i daw hna seh, Khrih chungah ṭhang hna seh timi kha a kan duh peng lio ah Satan nih cun kha ai daw peng dingmi kha i hua hna seh, i si hna seh, i rem hna seh timi kha a kan duh peng tikah kan karlak ah dawnkhantu kha a chiah peng. Le cucaah kan ral le hi kan pasal le an si lo, kan nupi le an si lo, kan ral cu Satan pa si. Le cucaah kan innchungkhar ah buaibainak a chuahpitu kha kan umnak a hnintu kha Satan a si i mah kha kan pahnih tein kan dohṭi peng hau timi kha hika na chim ka duh. Le cucaah cu kan ral cu kan tei khawhnak ca ding ah cun Pathian bia lawng tei khawh si. Nu le va hmun khat te ah khi khi hmanthlak te kha van zoh law khi ka ke le kam doh te khi kan zoh tikah a tang cam khin khin pasal nupi cu a cung khi van zoh law pasal nupi si lai. Khi nih a van langhtermi cu nu le va hi hmun khat te ah Pathian lei ah kar kan hlan ṭi lo si si ahcun kanmah nu le va zong kan i hlat i Pathian he zong kan i hlat. Sihmanhsehlaw nu le va khi Pathian ah hmun khat te ah kar kan hlan ṭi si si ahcun Pathian he zong kan i naih i nu le va zong kan i naih. Kha hmanthlak te khi a lang. Lakhi khi cu keimah nih ka van suai chommi si le van i zelo ah visual aid kan van hmuhnak sa ding ah nu lawng khi Pathian lei ah kar hlang seh law pa khi kar a hlan lo tikah pa lawng khi Pathian lei ah kar hlang seh law nu khi kar hlan a hlan lo tikah nu khi kar hlan ahcun nu le Pathian lawng an i naih i nu le pa zong an i hlat, pa le Pathian zong an i hlat. Cu ve bantukin pa lawng khi innchungkhar ah Pathian ah kar hlang seh law nu kha dai pathlang um si si ahcun nu zong kha Pathian he ai hlat i pa zong he an i hlat i pa lawng Pathian he naih. Khi bantuk dirhmun khi kan si sual khi khi kai orhlei kam te dirhmun kan si lo i abana bia khi kehlei kam te dirhmun kan si sual si si ah khan cun kan innchungkhar cu tukforhnak ah Satan tukforhnak ah kan tlu colh sau ro lai lo. Khi dirhmun kan si sual si si ah khan cun Keh lei kam te khi van zoh si khin cun pa khi dai pathlang um si si ah khin cun innchungkhar tukforhnak ca pa lun ra peng lai. Khi ka lei kam khi nu khi a dai thlan sual si si ahcun tukforhnak cu nu sin deuh in a ra peng lai. Le cucaah innchungkhar ah zumtu innchungkhar ah cun nu lawng kha pa lawng kha Pathian le karhlan ngah lo hmunkhat te ah karhlan ṭi hau. Hmunkhat te kar kan hlan ṭi lawngah kan pahnih in Pathian he kan i naih i kanmah le kanmah zong kan i naih. Cu tikah Satan ral cu nitin tein kan tei khawh lai. Cuti si lo si si i pakhat lawng karhlan si si ahcun tuni kan tei zongah thaizing ah kan sung lai. Kiptu kan tei ah a kip chin ah kan sung peng lai. Buaibainak kha a dong kho lai lo. Cucaah hmunkhat te ah nu le va cu Pathian le kar kan hlan ṭi, thla kan cam ṭi, Baibal ca kan rel ṭi, khati kan tuah lawngah khan kan fale lila zong kha kan hruai khawh hna lai. A donghnak bik te ah cerap cerap he van tahchunh ka duh. Nu le va hi cerap bantuk kan si. Khi kehlei kam te khi mah mah te khi ai cip mi si lo mu. Nu le va cu khi bantuk te khin hmunkhat te ah ai cip peng ding kan si i kan karlak ah khi ti khin a van a van i samh tikah khin cun a karlak khin dawnkhantu cang dawnkhantu um cang tinak si. La khi a karlak tiah khin dawnkhantu pakhat um seh law mah khakha pakhat lawng nih cerappi pakhat lawng nih tikhin cep seh law a ngah lo a pahnih tein lungrual tein ti ceh lawngah khan a karlak thutmi kha ai ten lai. Cu ve bantuk cun innchungkhar ah Satan ral timi zong kha pa lawng nih a doh i nu nih a doh fuam lo or nu lawng nih a doh i pa nih a doh fuam lo si si ahcun khakha zeitik hmanh ah kan tei kho lai lo kan sung peng ko lai. Cucaah khi cerap khi pahnih te khi tihin ummi kha hmunkhat te ah vuk te kan van ceh tikah khan a karlak ummi kha ai ten a karlak ummi kha ai cheu i hmunkhat te ah kan i fonh ṭhan bantuk khan cerap bantuk te hin zumtu innchungkhar nu le pa hi mu a bik in Satan ral a do ṭi ding kan si hmunkhat te ah a kal ṭi ding kan si daithlan awk kan ṭha lo. Le cucaah kan innchungkhar cung van i thlalang van i bih hna usih law pa lawng pa innchungkhar ah pa lawng ma Pathian nih a kar hlang nu lawng ma kar hlang i check cio hna usih. Le hmailei ahcun kan chungkhar kan nupi le kan pasal le kan pahnih ning tein Pathian lei ah kar kan hlan ṭi herh i kan ṭan ṭi herh i Pathian kan neih ṭi herh i cuti kan tuah kan tuah lawnglawng ah kan fale hi Pathian duh ning in kan hruai khawh hna lai timi kha hika hmun ah van chim ta ka duh. Cun nulepa nih fale Pathian ṭih ding le Pathian duh ning in um ding ah cawnpiak hi a biapi. Sihmanhsehlaw cu nakin a biapi deuhmi cu fale nih Pathian a ṭihmi nu le pa le Pathian a ṭihmi nu le pa le Pathian duh ning in khua a sami nu le pa neih kha zumtu innchungkhar ah cun a biapi deuhmi si. Nu le pa nih heh tiah fale kha Pathian ṭih ding in Pathian duh ning in um ning in kan cawnpiak cuahmah lio hna ah kanmah lila kha Pathian a ṭihmi Pathian duh ning a nungmi kan rak si kha fale caah a rak biapi tuk timi kha hika va chim ka duhmi si i hmaizarh hi ka donghnak si lai i hmaizarh cu innchungkhar pumh family worship timi kong kha Pathian Bawipa nih a rem ti ahcun hmaizarh hi ka chim ti ding ka chim te dingmi si lai. Bawipa nih a ṭhami ahcun kan zapi ca thluachuah na kan pek piak ko seh. Thawhlawm kholtu kan pale nih timhtuah lio ah khan hlasatu ding kha hmunhma ra la chung cia ve ko law. Cathiang ka von rel ta lai. Pek duhnak lungthin nan ngeih ahcun nan ngeih lomi thil zoh in si loin nan ngeihmi thil zoh in Pathian nih nan laksawng cu an cohlanpiak hna lai. Thla kan cam hna lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. A thiang tukmi, a lianngan tukmi, cungnung bikmi kan biakmi kan Pa, kan Pathian nung. Kannih na fale hi ka Pa kan tling kan tlak ruangah si loin nangmah nih na kan dawt na kan zaangfah ruangah na vel hi ka Pa kan cungah a ngan tuk ruangah tuchun tu ni zongah nangmah thangṭhatnak dingah caan ṭha caan sunglawi kan hmuh hi si. Na cungah kan i lawm tuk sunparnak vialte cu nang nih cohing ko sawh law tuchun ni zongah na biakinn thiang ah kan phak tik zongah hin ka Pa nangmah nih ka Pa thlua na kan chuahmi thawhlawm a si ah cheuhra cheukhat a si ah na biakinn thiang ah kan ra put ṭhan cang hna. Hi thawhlawm le cheuhra cheukhat hi nangmah nih rak kan theihpiak law rak kan cohlang piak hram ko sawh ti zongah kan nawl ṭhan i cu bantukin a ra putu vialte hna nunnak zongah hi thawhlawm nangmah caah ti Bawipa caah ti lungput i an ra putnak thawngin taksa damnak, thinlung damnak, thlarau damnak an hmuh pinah an ṭuan an kawlnak ah khuaawng lam ṭha an panh i nangmah sinin van thluachuah lei thluachuah a la sawm za in an donnak ah nangmah nih thlua rak kan chuahpiak ṭhan ko sawh ti zong in kan nawl ṭhan ko. Cu vialte cu nangmah nih ka pa na tlinter lai caah na Fapa Jesuh Khrih min na sinah lunglawm tein thla ka cam maw ka biakmi ka Pathian. Amen. A har, oh a har, duhtlin lonak vawlei hi midang hna tluk in ṭhathnemnak santlaihnak ngei lo. Kei nakin mifim an tam, miṭhawng lianngan rel cawk lo. Minung ta nakin kan nun ka zoh tikah santlai lo ka si. Siseh Khrih thawngṭha biatak ka hngalh hnu hin cun luatnak ka hmu. Aw ka sining ka hngal, Satan hlennak cu ka zum ti lai lo. Dawt tlak lo misual bik mi ka si ka hngal ko. Siseh, Jesuh thawng lawngin ka sualnak ngaihthiam a si cang, ka sining ka hngal. Sertu dawtmi ka si, Jesuh thawng lawngin santlai lomi ka nunnak sullam a ngei. Ka hngal, aw ka hngal, lenglei dawhnak hoi tluk lo siseh Bawipa nih a mui keng in sermi ka si. Kei nakin mifim an tam, miṭhawng lianngan rel cawk lo. Minung ta nakin ka nun ka zoh tikah santlai lo ka si. Siseh Khrih thawngṭha biatak ka hngalh hnu hin cun luatnak ka hmu. Aw ka sining ka hngal, Satan hlennak cu ka zum ti lai lo. Dawt awk tlak lo misual bik mi ka si ka hngal ko. Siseh, Jesuh thawng lawngin ka sualnak ngaihthiam a si cang, ka sining ka hngal. Sertu dawtmi ka si, Jesuh thawng lawngin santlai lomi ka nunnak sullam a ngei. Satan hlennak cu ka zum ti lai lo. Dawt awk tlak lo misual bik mi ka si ka hngal ko. Siseh, Jesuh thawng lawngin ka sualnak ngaihthiam a si cang, ka sining ka hngal. Sertu dawtmi ka si, Jesuh thawng lawngin nak sullam a ngei. Ka sining ka hngal Jesuh thawng lawngin santlai lomi ka nunnak sullam a ngei. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuni cu keimah lawng si lo kan dihlak tein hmunkhat te kan dir ṭi hna lai i biakinn kan ram le kan miphun caah thla kan cam hna lai i Thantlang i kan awhnak a tongmi vialte hna chungkhar ca vialte ca zongah thla cam ṭi hna si tiah kan sawm hna. Cucaah tu ah PDF ca zongah thla kan cam lai. CNA CNF ca zongah thla kan cam lai. Ram chungah siseh, ramleng ah siseh, kemkik lo i a choi vakmi le um a kalmi vialte hna ai dormi vialte IDP pawl ca zongah thla kan cam hna lai i cun tu Thantlang kan uhnak ca hrimhrim ah biatak tein hmunkhat te ah thlacam ding sawm kan in duh ṭhan hna. Cucaah a dir khomi cu dir hna usih law hmunkhat te ah thla kan cam lai. Cu pin paohpaoh cu mah le thinlung ram ah rat ning in Khrihfabu caah kan peh te lai. Kan i thlacam hna, kan ngaihpiak Bawipa. Nangmah na ngamnak cu kannih kan Amen. Thlacam hna sih. Hallelujah, Bawipa kan biakmi kan Pathian ka Pa. Maw Bawipa ka Pa, tuchun caan zong hi Bawipa na kan dawt na kan zaangfah i na fale Bawipa kan nih CBC Khrihfabu hna atu bantuk in ni thiang nih nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi Bawipa na kan pek caah Bawipa kan i lawm tuk. Maw Bawipa kan biakmi kan Pathian ka Pa, Bawipa tuni caan ah Bawipa na sinah thla kan cam ṭhan e. Bawipa kan lungre a thei tuk lio caan zongah na sinah kan tlung tawn. Bawipa kan biakmi kan Pathian kan ṭah lio caan zong na hmai ah Bawipa kan tlun e. Maw Bawipa tu lio caan zong hi kan nih Chin miphun hna le Kawl miphun hna le Bawipa tlangcung mi hna le kan nih Lai miphun hna Bawipa kan thil a ri hringhran ko e ka pa kan ngaih a chia. Maw Bawipa kan lung a fak tuk e kan ngaih a chia tuk e kan mitthli a tla ko ka pa. Minung sining in tuak ahcun ka pa kan nun nih a celh lo te ka pa. Kan sining in tuak ahcun Bawipa kan thinlung nih a tuar kho ne lo ka mu. Cungnung mi kan biakmi kan Pathian na kan dawt ti hi Bawipa na cathiang fiang tein kan hngalh i kan nunnak zong nih na kan tehter. Sihmanhsehlaw Bawipa caan caan ahcun aw Bawipa atu bantuk in Bawipa sualnak le Satan ral nih Bawipa an kan lian tikah hin ka Pa Bawipa kan alok a chong tawn. Na maika pakhatnak ah zaangfah nawl kan duhmi cu ka Pa. Na maika i kan vuivai sual ahcun ka Pa kan ngaithiam ko law. Na duh lo ning hna i bia kan chim sual ahcun kan ngaithiam lo. Na duh lo ning hna i ca kan ṭial sual le na duh lo ning hna in ca kan khai sual ahcun kan ngaithiam lo. Na duh lo ning hna in thla kan cam sual ahcun kan ngaithiam lo. Na duh lo ning hna in maw Bawipa kan nun sual ahcun aw khua kan khan sual ahcun lungput ṭhalo kan ngei sual ahcun maw Bawipa kan ngaithiam ko. Maw Bawipa kan ngaithiam. Maw Bawipa kan ngaithiam. Bawipa kan biakmi kan Pathian na khuakhannak theih a har. Tu caan ah Pathian Bawipa zaangfah kan in nawl. Maw Bawipa ni ni caan ah ka pa Bawipa na kan pekmi khua ṭha ṭha khua dawhdawh hna le na kan sakpiakmi inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha hna cuka hmun ka pa um kho loin Bawipa ramtang ah siseh Bawipa khuadang ah mi khual khua mi ramdang hmun ah Bawipa kan tek kan zaam i cuka hmun ah cun Bawipa Hallelujah kan Pathian ei awk kong ah awlokchong in vansang in din awk kong ah silai i thawknak kong chung Bawipa nunnak kan hman lio caan a si. Mizoram mi Bawipa ai dormi vialte hna kan u kan nau vialte kan nu le kan pa le vialte kan fadawt le vialte hna nau siam tete hna ngakchia siam tete hna ngakchia tete hna Hallelujah Bawipa an ca thla kan cam ee. Ka Pa Bawipa Lairam chungah Bawipa khuakip ah khuate kip ah hmun kip ah maw Bawipa. Oh Bawipa a zami vialte hna an ca thla kan cam. Maw Bawipa nang tuni Bawipa ka Pa umpi ko hna lo. Bawipa kan biakmi kan Pathian a har ko lai, ei awk zong a har ko lai, ni le puan fan le ei le thul le dirnak ca zongah Bawipa a har ko lai. A pa sihmanhseh hi an harnak ruangah maw an lung a donghnak hnga lo, hi an herhnak an harnak ruangah maw an nunnak tiang a liamnak hnga lo, lungṭhawnnak lungsaunak pe hna law, tuar khawhnak thazaang pe hna law, khuaruahhar in teirialnak thazaang pe hna law, nangmah nih zohkhenh ko hna. Tarnu tarpa hna nung ka pa, hi lio caan ah hin maw vitamin chambaunak hna in le Bawipa harsat tuk ruang hna maw an thi sual lai ti zong kan phang e ka pa. Nun khuasaunak tu pe hna le lam hruai ko hna. Aw khuakip i hmun kip i hi hna bawmhnak ca zaanghlei cawimi vialte hna cung zongah kan i lawm tuk e ka pa aw. Cu bantuk ṭhiamṭhiam ka pa PDF pawl ca zongah thla kan cam. Kawlram chung pumpuluk PDF vialte hna a bik in Laitlang ram ah Bawipa PDF vialte hna an ca thla kan cam. Maw Bawipa ral lakah Bawipa hriamnam ṭha zong nei lo. Bawipa kan biakmi kan Pathian ram lakah kedan ṭha ṭhi zong nei loin ei awk din awk ṭha ṭhi zong ngei loin Bawipa ram le miphun caah hi bantuk i Satan rianṭuannak misual pa rianṭuannak i vennak ding ca le dohnak ding ca nunnak an thap i an cawlcangh tikah ka pa Bawipa kan upat hringhran ko hna. Maw Bawipa nang tu nih veng ko hna law meithal kuan phun zakip chung zong in veng hna le himnak pe ko hna tiah Bawipa thla kan cam piak hna. Cunghnung bik kan biakmi kan Pathian ka Pa CNA CNF pawl hna ca le Bawipa tu vialte hriamtlaimi vialte hna le cawlcangmi vialte hna zong in nang nih veng ko hna. Lam hruai ko hna, khuakhan lairel thiamnak zong pe hna law hi dothlennak a dih a dong tiang kar in kan hlanpi. Kan ram in ni khat khat ah thlennak hrimhrim a chuah khawhnak ah nihin i a chuakmi thisen vialte, nihin i a luangmi mitthli vialte, nihin i Bawipa kan sung kan tlakmi kan tuarnak vialte hi ka pa kan theihpiak hram law kan ram damnak ca le kan ram a hmaanmi thlennak ca le kan ram nih Bawipa nangmah an i hngalhnak ah chan khawhnak hnga thluachuahnak kan pek piak ko tiah thla kan cam. Maw Bawipa, tua Thantlang ah Bawipa, Bawipa in zalen 60 le ril in li reng lo Bawipa, a ciam dih cikcek tikah hin an dawr vialte hna, an phaisa vialte hna, an inn vialte, an thil an ri vialte hna le ngaihchia vialte na kan hrawmmi vialte a ciam dih tikah hin zeitluk in dah Bawipa Thantlang khuami hna Bawipa an lung a fah i kan miphun hna Bawipa kan lung a fah ti hi ka pa nangmah nih na hngalh dihmi a si. A bik in immediate family pawl hna zeitluk in dah Bawipa an tuar ka pa. Bawipa kan kir tikah umnak inn kan nei ti lai lo ti an ruah hmanh ah zeitluk in dah an nunnak a fah i an ngaih a chiat i Bawipa an lungre a thei i an alok a chon. Nangmah nih Bawipa na hngalh dih cikcek mi a si. Maw Bawipa nihin ah hin vawlei cung in a chuakmi hmur le ka le tha le zaang men in Bawipa kan i pe kho hrimhrim ti lo. Thiang Thlarau nangmah tu kan in sawm, ruahchannak thar pe hna law, hnem ko hna law, umpi ṭha hna law, thazaang ṭhawnnak pe hna law, tuar khawhnak pe ko hna tiah Bawipa an caah thla kan cam. Kan Khrihfabu chungte zong ka pa cu bantuk puicim vansannak a tongmi hna kan chungtel hna an um. Ka pa nang tu nih hnem ko hna tiah Bawipa thla kan campiak hna. Ṭhawnnak pe ko hna tiah Bawipa an caah thla kan campiak hna. Nihin i sungzatlak mi vialte hi kan donghnak a si hrimhrim lai lo ti zong hi Bawipa ruahchannak pe ko hna. Maw zumhtlak pa Job kha Bawipa a neimi saṭil vialte a ngai ko seh. Nihin i kan u kan nau vialte hna nih an tonmi hi an nun chung hrimhrim ah a let sawm caan na thluachuah an hmuhnak ah cang ko seh tiah Bawipa an caah thla kan campiak ve hna i Jesuh min thluachuahnak kan pek hna a si. Kan biakmi kan Pathian nihin ni caan ah chuahcam tuak caah tiah Bawipa hika hmanh Sailo nu nih Bawipa Sailo pa Bawipa na sin i Bawipa lunglawmhnak raithawinak caah tiah hika hmun thengmang te ah pangpar a kan hlutmi si Bawipa kan i lawm tuk. Hi na fale chungkhur khar hna le ka hmun ka pa Sailo pa a nun khuasaunak ah cang hram seh law na rian an ṭuannak na thluachuah van luhnak an hmuhnak ah cang seh law thuk chin le kau chin na sunpar le ngannak ca hmang chin ko hna ti an ca thluachuah za hal in thla kan campiak ve hna. Kan chungtel chungin Bawipa chinchin nu Bawipa kan biakmi kan Pathian a dawt tukmi a nu nih Bawipa kan liam tak. Kan Pathian a fale vialte hna, a tu le fale vialte hna a hnemtu hna nang hong si ko law an mitthli a hnawttu nang hong si ko sawh tiah an ca thla kan campiak hna. A tangmi kan caan na kut ah kan in chanh. Jesuh min lunglawm tein hmun khat te ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan lawm kan ṭhu lai. Pakhat khat nih sualnak nan tuah sual tik ahcun a thlarau deuh pawl nih lam ding hmuhsak hna u, nemnak tein nan tuah lai. Ṭhatnak tuah kha ba hlah usih Khrihfa hna, mi cungah ṭhatnak tuah i zuam u. Na duhmi vialte cu na zun ṭhan hna lai, khua zeilo ah dah na tuh tawn? Pumsa lo ah maw, thlarau lo ah dah, mi cu na zun ṭhan te hna lai. Tukforhnak ah nan tluk, ril ve sualnak hnga lo. Ralring tein um u, nan thilrit i chawng u, Khrih nawlbia zul cu a si. Ṭhatnak tuah kha ba hlah usih Khrihfa hna, mi cungah ṭhatnak tuah i zuam u. Na duhmi vialte cu na zun ṭhan hna lai, khua zeilo ah dah na tuh tawn? Pumsa lo ah maw, thlarau lo ah dah, mi cu na zun ṭhan te hna lai. Lungpuam in va um hlah, kan ṭuan ciomi rian cu a khing tlai thiam u sih, midang chim hau loin thil ṭha hmuhmi i hrawm u. Ṭhatnak tuah kha ba hlah usih Khrihfa hna, mi cungah ṭhatnak tuah i zuam u. Na tuhmi vialte cu na zun ṭhan hna lai, khua zeilo ah dah na tuh tawn? Pumsa lo ah maw, thlarau lo ah dah, mi cu na zun ṭhan te hna lai. Hallelujah. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Pathian a ṭha. Youth Ministry cungah kan i lawm. Khuai dawh dawh nan kan sak piak peng i Bawipa nih in hmang chin ko hna seh. Amen. Nihin ah tawi tein nihin kan speaker kan sapa theihternak ka van tuah ta lai i amah hi kan theih bantukin Reverend Enoch Pate a si. Lai min ṭha te a nei ko nain a ṭha deuhmi in a hmanmi si. Enoch i a pate ti khi si loin Enoch Pate ti kha a si timi te kha van chim ta kan duh. Fa pathum a nei i Bilson pa ti zongah kan auhmi a si. Atu lio ah hin Kansas State chung i ummi Garden City timi khua Garden City Chin Christian Church ah pastor a ṭuan liomi a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a hman cuahmahmi a si caah kakip hmunkip ah zarhchiar tein a phan i amah Khrihfabu i caan a hmannak nakin Khrihfabu dang i zawnruahnak le dawtnak he caan a kan hmanpimi hi a tam deuh i hi a salpa cungah hin kan i lawm taktak ti zong kha van chim kan duh ko. Tutan ah crusade a kaimi dihlak nih nan theih lai. Lai pin a kan hrawmtu nan dihlak zong nih nan theih lai i a cawnpiaknak hrimhrim hi khuaruahhar a si tiah kan ti khawhmi a si. Pathian nih a hman ngaingai. Kumkhua in cun kan nau deuh te zong a si ko nain thlarau ah cun kan pa dirhmun taktak ah a kan dirpiak i kanmah Khrihfabu lawng i hlawk si loin American ram phanmi miphun dihlak zong kan i hlawk. Kan Kawlram miphun tampi sin zongah thawngṭha a chim i Pathian nih talent tampi a pekmi chungah hin holh thiamnak zong hi a pek ko rua tiah ka ruah i holh phunkip in thawngṭha a chim khomi pa a si. Caan tawite chungah kanmah Hakha holh zong in hin a chim lonak sau ngai, a holh thiam lonak zong caan saupi si nain hika phanh hnu in thawngṭha a van chim khawhmi hrimhrim hi khuaruahhar ngaingai a si i hi zong hi Pathian nih a cawisannak a muru pakhat a si ti zong kha van chim kan duh. Kannih zong tutan ah na kan telpi i thazaang na kan pek i khuaruahhar in Pathian bia na kan ruah caah kan i lawm taktak ti zong kha van chim kan duh i veikhat hika hin nizan zong a ka chim cang i atu chun zong hi deposit a um rih hoi le deposit a um le deposit timi cu i pek chung khi si le cucaah cun na kan philh lai lo. Bawipa nih caan an pek chung kan sin zongah caan na hmang rih lai ti zong kha Bawipa min in sawm ka van in duh i hi hi te hi deposit tlawmpal te si ve. Bawipa nih thluachuah in pe seh. Kan i lawm tuk. Siahcun kan i lawm. Cu vial cu theihternak si ko seh law a caan tam tuk kan chuhmi kha poi ngai tawn i cucaah cun tu cu amah nih caan a kan hman piak lai. Lunglawmhnak he Bawipa min in kutbengh bu in dong sih law. Kai lawm tuk siapa, kai lawm tuk hringhran. Amen. Amen. Kai lawm. Hallelujah. Sunparnak, liangngannak, thangṭhatnak vialte Jesuh Khrih nih co dih ko seh. Bawipa thawngin le a nungmi thawngṭha ruangah nan sinah ka rak phan khawh i hika hmun ka dir khawh i cun Pathian biatak chim khawhnak thluachuah ka co caah khin Bawipa cungah pakhatnak bik kai lawm. Cun CEBC senior pastor in thawk in pastor nan dihlak cungah siseh, ṭuanvo ngeitu hruaitu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei. Cun chun he zan he thawngṭha rak ngaitu biakinn chungah siseh, live in siseh, na kan telpi pengtu nan dihlak cung zongah tampi ka lawm. Bawipa tu nih thluachuah in pek chin hna seh. Sile keimah konglam tu cu ka von chimh lem ti lai lo i Pathian bia tu ah ka von lut colh te lai i a ruang cu kan caan ngeihmi kha a van tlawm ngai i zahan ka chim bangah e khapa kha 7 minute gospel thawngṭha chim lengmang mi pa sile anih thawngṭha chim tu minute 7 hrawnghrang lawng si te lai ti ah khan cheukhat nih an rak ruahchan ngai tawite si rua lai te kan ruah le kei hi pulpit ahcun 70 minute hrawng chim ka hmang lai. Atu nazi ka zoh le 70 ti ti bak caan ka nei do ka si ko hi. Bawipa a ṭha, Pathian cungah kaa lawm. Cun nan sin i thawngṭha chim keimah hrimhrim thazaang tampi a thar in kaa lak. A ruang cu Pathian thlarau hi Khrihfabu chungah a ṭam a halmi hna nun ah a cawlcang tuk ti ka hmuh caah khin Bawipa cungah kai lawm tuk. Khuaruahhar in lam an hruai chin te lai timi zumnak ruahchannak ka nei. Cun tuchun i thawngṭha bia Bawipa nih vun a ka cawnpiakmi nih nang na nunnak zongah khuaruahhar in an in thleng ṭhan te lai ti zumnak ruahchannak ka nei. Sile Luke thawngṭha a ngan 17 bulletin zongah khan ai ṭial cang ko i ka zumh i relnak 11nak in relnak 19nak ka ti ka von rel hmasa lai. Cu khawh cun thazaang pe kaa tinhmi Bawipa nih kan nunnak thlen ding in le cun kan sining kan dihlak i sining vialte hi tawi tein a langhternak hmun a si. Nan sinah thazaang van pek lai maw? Luke thawngṭha a ngan 17 relnak 11 relpi duhmi zong relpi khawh a si i kan von rel ṭi ko lai maw? Jesuh cu Jerusalem khua lei i a kal pah ah khan Samaria le Galilee karlak in a kal. Khua pakhat chungah hin a va lut i cuka ah cun thingmuimi 10 an rak um i cu hna nih cun an rak ton. Lamhlapi khin an dir i, "Jesuh, Bawipa, kan zaangfak tuah," tiah an au. Jesuh nih cun a hmuh hna i, "Va kal u law tlangbawi nih khan rak in zoh hna seh tiah a ti hna. An kal pah cun lampi ah cun an thiang. An lak i pakhat cu ka dam cang ti a hngalh tikah khan a rak kir i Pathian kha fakpi in a thangṭhat. Jesuh kehram ah khan vawlei ah a bawk i Jesuh cu a lawmh. Cupa cu Samaria mi a si. Jesuh nih aa thawh i, An pahra ning in an dam lo maw? Pakua tah khuazei ah dah an si khun? Annih zong an kir in Pathian kha an thangṭhat kho lo maw? Hi ramdang mipa lawng hi maw a ra kho? tiah a ti. Cun Jesuh nih amah cu a thawh i, Tho law kal tuah, na zumhnak nih an damter cang, tiah a ti. Kan relmi Cathiang chungah Bawipa nih fiannak a thar kan pek piak ko seh. Ka zawn hi na rel lengmang ve ko lai kei zong hmun dang ah khin ka relpi ka chim pah ve ko nain tuchun ahcun phun dang deuh te a thar in thazaang ka van pek lai. Tlangtar phun in ka van ṭialmi cu thlarau a lawmhtertu nun ti le khan ka van chim i thlarau lawmhtertu nun zei bantuk nun dah a si? Tunai kan relmi he lawng hman si loin hmun dang ka dang i Bible caang pawl zong van lak te lai. Cu ah na nunnak hi thlarau a lawmhtertu nun maw na si, asilole thlarau a ngaihchiattertu nun dah na si timi na von fian te ko lai. Sile zeitin lam in dah thlarau kan lawmhter khawh lai, Bawipa kan lawmhter khawh lai timi caan kan ngeihmi chungah kaupi kan ruat ṭi hna lai maw? Nihin ni ah hin zumtu Khrihfa a hleice Laimi nih hin Laiholh ka von holh caah khan Laimi kan dihlak huap von zoh ah hin Laimi cu Pathian biak loin um duh lomi miphun kan si. Khoika kan phan zongah Malaysia kan phan zongah Phakan Maishu zongah Mizoram lei phan zongah minung pali nga te si zongah khin bu kan ser kan ti lai mu cu pali nga te cu i pumh in Pathian thangṭhannak Pathian loin um khawh lomi miphun hi kan si lai mi hi kan tuanbia von zoh ah hin a liam ciami kum 20 30 ihsin nihin ni tiang ah atu hi ka kan phan zongah cuti ṭhiamṭhiam a si. Zarhchiar Pathian kan pum kan hmuhmi chawva chungin cheuhra cheukhat tiah Bawipa kan pek kan hmuhmi thluachuah chungin Bawipa caah tiah khan mission ram caah misifa bawmnak caah tiah kan si khawh tawk tein Pathian a lungton kan i zuam i cun a kan pekmi a thiang thlarau lawmhter cu kan hoi i zuam cio ko a lam kip in. Sihmanhsehlaw mi tlawmte lawng nih thlarau an lawmhter taktak. A tam u cu Kawl holh in cun Han Song Tawin aya a phung bantuk men in a biakmi Khrihfa kan tam taw. Bible chungah fiang tein Efesa 4 relnak 30 ah Pathian Thiang Thlarau a ngaih va chiatter hlah tiah nan rel bal ko lai ka zum ko. Pathian Thlarau ngaihchiatter lo dingah Bawipa nih ralring a kan pek. Cunin a langmi cu Pathian Thlarau cu Thiang Thlarau cu ngaihchiat a hmang tiin na von fian ko lai ka zumh bantukin khattelei ah lunglawmh zong a hmang timi a fiang. Pathian thlarau ngaihchiat a hmang bantukin lawmh zong cu a hmang ve. Pathian thlarau a ngaih na chiatter ahcun fiangte kan chim khawhmi cu nangmah hrimhrim ngaihchiatnak na hmuh ve te lai. Pathian thlarau, Thiang Thlarau a lawmhtertu lawnglawng nih a nunnak ah lawmhnak an hmuh ve. Bawipa na lawmhter deuhdeuh ah na nunnak zongah lawmhnak in na khah deuhdeuh ve te lai. Hi kan tuahsermi vialte Pathian kan bia kan thangṭhat, thawhlawm kan pek kan timi vialte hi Pathian lungton dingah le thlarau lawmh si cu mu. Nain na lawmhter taktak khawh lo ahcun thlarau a ngaih na chiatter ahcun nangmah hrimhrim zong ngaihchiatnak na hmuh ve te lai. Thlarau a lawmhtertu kan si le si lo hi nifate kan nunning kan zoh ahhin a lang ko. Minung hi kan chunglei kan ngaihchiat zongah kan min hmai ah a lang, kan thinhun zongah kan min hmai a lang, kan i lawm zongah kan min hmai ah a lang cu. Pathian a lawmhtertu nun na si le si lo hi von zoh ahhin theih pah an si ko cu. A ruang cu Laimi a tam deuh hi chunglei ah a zawmi deuh lawng te kan rak si. Mi kip ka ti duhnak si lo. A dammi zong an um ve ko nain a tam deuh cu a zawmi deuh lawng te an si. Nun hrimhrim ah aa theih. Zeiruangah dah nai lawmhnak lawmhnak tling zeiruangah dah na nei khawh lo? Thlarau pei a ngaih na chiatter cu. Ko ka nau, ka chim lengmang bantuk in cawnpiaknak chung zongah tangka ka nei ruangah kai lawmh rua lai ti ruah lai ci. Tangka na nei ko, nipuan dawhdawh te na hruk ko, inn ṭha ṭha na um ko, na duhmi ei le din thawthaw na ei ko nain na nunnak ah nai lawmh tak le tak lo na hngalh ko hi. Pumpak pakhat cio in teti in khanter sehlaw na ngaihchiat pimi le na problem hi chim awk na nei cio dih ko la ka zum ko. Nihin chun ah buainak ka nei lo timi kut thlir u ti ah ahohmah kan kut kan thlin ngam lai lo. Kan buaipi mi ai dang dih i cu buainak ruangah na nunnak ah nun rocarnak lunglawmhnak a um lem ti lo cheukhat cu. Cheukhat cu mah ruangah pei anmah le anmah hmanh kha thah ding mah le mah i thah ding in lungthin hna rak chuaknak si cu. Cheukhat cu mah ruangah pei nu le va ṭhen duhnak thinlung te rak chuaknak si cu. Zei ruangah dah? Thlarau a ngaih nan chiatter caah si cu. Thlarau a ngaih chiattermi minung zeitik hmanh ah ai lawm bal lo. Dollar nih lawmnak tah kan pe kho lo. Thilri nih lawmnak tah kan pe kho lo. Kan pawngkam ummi hna nih lawmnak tah kan pe kho lo. Lawmhnak taktak cu Pathian thlarau lawnglawng nih a kan pek khawh. Hallelujah! Cu Pathian thlarau lawmhter zia thiammi nun ngeih a herh ee. Tuna kan relmi ah khan thingmui zawtnak a ngeimi pahra si tiah khan kan hmuh. Thingmui zawtnak nan hmuh bal maw? Thingmui zawtnak a neimi nan um maw kut thlir hmanh nan hmuh bal lem lo ti. Bible ah cun nan rel lengmang ko lai ka zumh ko. Shan ram ah ka pa hi ralkap a si caah khin Shan ram i rak chuakmi ka si, Kawl ka rak ṭhangmi ka si i atu ka holhmi Lai holh zong hi 2007 US ka phan hnu lawng ah cawn chommi holh ka si. Kawl holh hi kai ziak cemmi a si. Shan ram ka um lio ah thingmui zawtnak a neimi pawl ka rak hmuh bal ka ti tu nak thingmui zawtnak ah phun hnih um. A romi le a hringmi an a su ne chau Kawl holh in cun a carmi le a hringmi ko ruang ka theih te Lai holh in a romi cu a carmi cu aa ning deuh a su makha cu hnai bantuk kan vun an vun khi tisa nih a von kangh i hnai a rak puar i fihnung ngai bantuk pi khin kha bantuk a um. Cun mah rungrul ning khan a ruh pawl an ruh pawl kha a ei, an kulh pawl zong kha a bul dih. Cheukhat cu mah thingmui zawnnak kha an men i khi langh lo ding ah khan an i thuhpi ka ti lai cu. Cu zong cu a ngah hlei lo, mah an men mi a hnai pawl le thisen bantuk a ti pawl rak chuak tikah um tuk i tho pawl nih khan a rak fuh hna i thingmui zawnnak a neimi pawl hi khua ah um awk a ṭha lo. Khualeng ah khan an um. Shan kan umnak khua zongah khan cun Bible chung zongah Pathian nih kha bantuk zawnnak a neimi cu khi khua chungah umter a ngah lo i leng ah khan an umter tawn i thingmui zawnnak a neimi popo cu mi nih an theih cang ahcun Bible chan lio ka ti bia si, biakam hlun ah siseh amah Jesuh chan Jesuh chan zongah khua chungah um a ngah lo. An theih si ahcun lung thilak in cheh khawh a si. Nawlbia ning ahcun fihnung tukmi zawnnak a si. Cucaah cu zawnnak a neimi hna cu an zawnnak kha mi nih a kan theih sual lai ti an phan i fihnung a simi an zawtnak cu an i thuhpi tawn. Cheukhat thingmui zawtnak a neimi pawl. Bible chungah cun ralbawi Naaman timi pa zawnnak a nei ti nan rel bal ko lai ka zumh ko. Ani zong ani kha Syria ralkap a si ka ti duh na maw? Zawtnak hi fihnung tukmi zawtnak a si i cun mi kar ah chuahpi ngam zong a si lo, hawi kar ah khan. Cucaah an i thuhpi tawn. Cu zawtnak a neimi pawl an i lawm bal ve lo. Ka ruat, ka ruat i kannih zong kan lungput taktak hi kan i thuhpi hi na hngalh maw? Fihnung tukmi kan lungput taktak hi thuhpi naa thuhpi ve hi. Zeitluk tiang nai thuhpi timi hi na sining taktak taktak hi na nupi na pasal aa naih tukmi minung man na chimh ngam lo. Salo maw? Nan chimh ngam lo cu na sining taktak kha. Cucaah pe Mah sining kha thupi tuk ruangah fihnung tuk ti theih ruangah pe i thupi i thupi mirang pawl nih privacy life tiah khan thupi deuh deuh thupi deuh deuh ah cu ni zeidah a cang nan thei maw? Thlarau lei ah hin khapatu kan sining tak kan thupi deuh deuh ahcun Bawipa he hna hlah deuh deuh te lai. Genesis chung i Adam le Eve sualnak an tuah hnu ah khan thingkung hnu te an i phenh i an i thup. Bawipa nin Adam Adam khoika dah na um tiah khan a taktak ahcun ningzah ding a si lo, ṭih ding a si lo, i thup ding a si lo cu. Taklong in kan um ca kan ning a zak an ti an i thup. Atu thlarau ram ah hin minung tampi pakhat khat hnu ah aa thupmi deuh lawng te kan si dih. Adam ningzah ding a si lomi kha an ning a zak cang. Ṭih lo dingmi Pathian kha a ṭih cang. Ningzah awk a si lomi kha a zahpi i ningzak awk taktak a simi tu a a thummi tu kha zahpi ti lo cu. Zei ruangah? Sualnak ruangah a si. Minung tam tak Khrihfa tampi zong Pathian thangṭhat hi ningzak ning a si lo. Pathian hmai ah kal hlan i ningzak ning a si lo. Bawipa kong chim i ningzah ding a si lo. Nain Pathian lei thlarau lei kal hlan tu kha kan ning a zak cang. Ningzah lo dingmi sualnak tuahtu kha kan zahpi ti lo cu. Zak lo dingmi kan zak i zah dingmi kan zah ti lo a ṭih lo dingmi kha kan ṭih cang i ṭih ding taktak tu cu kan ṭih hoi ti lo. Zeidah a si? Ṭih dingmi taktak cu Pathian a si cu. Nihin ah Khrihfa tampi, Laimi tampi nih Pathian kan ṭih ti lo. Ka u ka nau, ka cawnpiakmi crusade chung ka chimh lengmang bantukin Pathian biak timi le Pathian bochan timi ai khat lo. Pathian bia, Pathian kan bia timi le Pathian a nawl kan ngai timi zong ai khat lo. Cu ve bantukin Pathian bia kan biak timi le Pathian kan ṭih timi zong ai khat lo. Zumtu Laimi Khrihfa tamtak sualnak siarem te an tuah ngamnak a ruang cu Pathian na ṭih lo caah a si. Pathian cang ahcun siarem te na tuah ngam ti lai lo. A thli thup te zong in na tuah ngam ti lai lo. Ṭih dingmi Pathian tu kha ṭih ti loin ṭih hnga lo dingmi thil dang tu kan ṭih cang. Sifak dingah kan ṭih, zawt dingah kan ṭih, si lo maw? Mi nih a kan theih sual lai tiah kan ṭih. A phunphun a si lo le si lo kan ṭih cang na a ruang cu sualnak Adam le Eve nih a rak tuah bantukin nannih zong kha ve bantukin sualnak ruangah ningzak dingmi ningzah ti loin zah hngalh ti loin ningzah kan tuah i ṭih dingmi Pathian tu ṭih ti bak loin thil dang tu kan ṭih cang i a donghnak ah cun Adam nih thingkung phen ah ai thup bantuk tein kannih cio zong Pathian hmai ah chuah ngam ti loin cheukhat cu biaknak hnu ah ai thup cang. Laimi kong lawng ka chim lo hika zawn ah. Hindu biaknak, Muslim biaknak kan ti lai maw? Buddha biaknak, biaknak hnu ah aa thupmi minung an tampi. Religion hnu ah ai thupmi. Adam ning thingkung hnu ah ai thup bantuk tein cheukhat cu bu hnu ah khan bu kha a phenhter i a hnu ah ai thup i Pathian he ai tong kho ti lo. Zei bantuk hnu ah dah nai thup ve timi hi nangmah te von i ruat law. Cun fihnung tukmi na thingmui zawtnak na chunglei ah nai thuhpinak zeitluk dah a rau cang. Ko ka nau ruahnak cheu kan duhmi cu zei bantuk fihnungmi zawtnak le fahnak le sualnak sihmanhsehlaw Pathian nih a thianhter khawh lomi zeihmanh a um lo. Cucu thawngṭha taktak a si. Hallelujah! Mi nih a kan theih sual lai ti na ṭih tukmi vialte, na sining vialte, na lungput taktak kha Bawipa nih a hngalh dih ko. Na chim lo zongah khan, na thupi zongah an theih ṭhiamṭhiam. Pathian nih damter an duh caah pei an kawl lengmang nak a si cu. Hallelujah! Na thup chung cu na dam bal lai lo. Thupi lo tein ningzah lo tein Bawipa ka damter ko tiah au a tak te damna an pek te lai. Nihin chun ah langhter ka duh cemmi cu thlarau a lawmhtertu nun hi zei bantuk dah a si, aho dah a si timi ah na von fiannak ding caah Pathian a bochanmi pawl cu thlarau an lawmhter. Pathian bochan nun na nei lo ahcun thlarau na lawmhter kho bal lai lo. Sile Pathian kan i bochan le chan lo hngalh khawhnak lam von ruah ṭhan ta u sih. Pathian kan bochan taktak timi hi zei bantuk nun dah a si? Na bochan taktak ahcun bawmh hal loin na um kho bal lai lo. Tunai ah fihnung tukmi thingmui zawtnak a ngeimi hna nih khin Jesuh Khrih an bochan tuk. Jesuh nih a kan damter khawh lai ti an zumh ruangah pe an au bak ko. Bawipa kan zaangfak tuah, kan thianter tuah, kan damter tuah tiah an au. Hiti ka van chim lai. Pathian a bochanmi hna cu an tonmi buainak le harnak kha Pathian sinah an rak chuahpi. Midang tu zoh lo Jesuh hrimhrim kha Gethsemane dum chungah ka pa ti a thlan le thisen luang in thla a cam. A si khawh ahcun hi hrai hi ka ṭhial piak ko keimah duhning bang si hlah seh tiah voi zeizat ah thla cam kha voi thum. Ai khat bangmi konglam kha Jesuh nih atu le atu a nolh ṭhan i ka pa a si khawh ahcun ka ṭhial piak ko a hal ṭhan. Ka langhter duhmi cu na tonmi, na harsatnak, na buaipimi, na tei khawh lomi, fihnung tuk a simi na chunglei zawnnak vialte hi Pathian sinah na chuahpi lo ahcun Pathian na bochan lo tinak si. Khana phone ka chim rih si ahcun thlacam nun a nei lomi cu Pathian a bochan lomi pawl an si. Ko ka nau, kan Pathian i liante a kan celpimi si lo. Kan Pathian i hin ṭaun aya in zohdawhnak men i biakinn chung i na rak ṭhutmi nun kha an zoh lo. Pathian an zohmi cu na thinlung taktak kha an zohmi a si. Pathian na hlen kho bal lai lo. Pathian hmai ah nai titir kho lai lo. Na hawi hmai ah, na Khrihfabu hmai ah cun nai titir khawh te ko lai nain Pathian hmai ah cun nai titir kho bal lai lo. Cucaah thupi duh hlah, nangmah damnak si lai. Hallelujah! Na zawnnak kha thupi duh hlah, na sining kha Bawipa hmai ah thupi duh hlah. Bawipa ka zaangfak law ka bawm ko tiah au ve cio hna usih. A takin damnak na hmuh te lai. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Thingmui zawn ah a neimi hna nih an au bantukin kannih zong au ve hna usih. Nifatin ten au hna usih. Nifatin te hal hna usih. Nifatin te Bawipa sinah bawmh hal in kal hna usih. Zingka na thawh le cangka in na zoh hnga dingmi, na chawn hnga dingmi cu na Pathian kha a si. Na nupi a si lo, na phone a si lo. Bawipa a si cu. Na ngaihchiatpimi Bawipa sinah chim. Na thinphanmi, na buaipimi, na harnak Bawipa sinah chim peng. Khuaruahhar in thiannak damnak an pek te lai. Na pastor pa na chimh ruangah na pastor pa nih damnak an pek kho taktak lo. Jesuh lawnglawng a si lai. Cucaah tuchun ai ka zawn te ah zei bantuk fihnung a simi ṭhatlonak naa thuhpimi a um. Nangmah te ṭha te ruat ṭhan. Bawipa nih damter an duh ko ee. Bawipa nih damter an duh ko. Thuhpi hrimhrim hlah tiah nolh ṭhan ka duh. Na pawng ummi kha kei ah keimah aiawh von ka ṭhangh piak law a liang te kha von nam pah law Bawipa nih damter an duh tuk ee thupi ti hlah tiah von ka ṭhangh piak ta. Bawipa nih damter an duh ko ee thupi ti hlah tiah von ka ṭhangh piak ta maw. Le bia ngaih a nuam tuk nak ah khan thlacam i maw ka bawmh i tim lai ci. A nga lo kan ṭhangh peng ko lai. Makha zia pawl kha thlen hau pah cang cu. Siarem tuk in kan hei ṭhutnak ah le ngaih a nuam tuk nak ah thlacam bawmh i tim rih hlah. Von chim ta na pawng ummi kha atu hi thlacam caan si lo tiah von ka chim piak ta. Na ka hmu cang ma? Ah, na mit kha chin maw? Cuti lo ah cu zeidah kan chimh timi kha na van tlaih kho lem sual lai lo. Alright, kan pe ṭhan te lai. Khuaruahhar bak in Jesuh Khrih lawng nih hin dam khawh timi thingmui zawtnak mi an theih caah pe an au i Bawipa sinah an fuh. Mah tikah Jesuh nih zumhnak timi tawite ka van langhter lai hika zawn nih an tuahsernak ah Jesuh nih kha va kal law tlangbawi hna nih rak zoh hna seh a ti. Tlangbawi hna nih rak zoh hna seh timi cu tlangbawi cu khoika dah um, biakinn ah um, biakinn cu khoika dah um, khua chungah kha um. Biadang ka chim si ahcun khua chungah zawnnak damter loin an kal an luh si ahcun khua chung ummi hna nih lung in an rak cheh khawh timi hi an theih ko. Sihmanhsehlaw Jesuh chimmi bia kha an theih tikah an zumh i zumhnak in an kal hlan tikah damnak an hmuh. An kal pah ahcun an thiang ti kan hmuh. Hallelujah! Kan nung zan zongah ka chim ko. Pathian zeitik caan hmanh ah thluachuahnak hmasa a bia a pek hmasa. Abraham na pa le na ram na miphun in chuahtak a ti. Miphun ngan kan ser lai, thluachuah kan pek lai ti tikah thluachuahnak a pek hmasa lo. Abraham Pathian bia a zumh i a kal hlan tikah khan khuaruahhar thluachuahnak a hmuh. Moses kan umpi lai kal Egypt ram ah ka miphun hna chanchuahtu ah kan hmang lai khuaruahhar kan umpi lai tiah a el lengmang ko Moses nih a donghnak ah cun elo bawipa a ti i Pathian bia a cohlan i Egypt ram ah a kal i nikhat hnu nikhat thlakhat hnu thlakhat Moses nun kan zoh tikah a kal hlan pah ah Pathian ṭhawnnak cu kan hmuh. Pathian ṭhawnnak a nunnak ah a lang timi kan hmuh. Hallelujah. Cu ve bantuk in Peter ngatlaitu in mitlaitu ah kan ser lai tiah Jesuh nih a auh. Mah tikah Jesuh auhnak aw Peter nih a theih tikah Jesuh hnu a zulh tikah a kal pah ahcun nikhat hnu nikhat Pathian kutcak ṭhawnnak a nunnak ah a lang timi kan hmu. Kei zong Pathian dawtnak ka theih ka a hmai kum ah Bawipa nih ka fa ka hnu rak zulh. Ka miphun ka dawtmi na miphun hawi na keimah ka timi si maw? Vialte ṭhangphawtu dingah kan hmang lai tiah Bawipa nih a ka ti. Makha lio ah Bible sianginn ka kai rih lo. Bible zong ka rel dih rih lo. Pakhat hnih te lawng ka rel rih. Bawipa, Laiholh ka thiam lo ka ti. Zeitin ah Laimi cu ka ṭhangter khawh lai ka ti. Bawipa, na bia hi ka pemh lo, siang ka kai rih lo. Zeitin ah men na bia cu ka hngalh khawh lai tiah. Ka fa, ka bia ngai law rak ka zulh ko. Kal ko, kal tiah Bawipa nih a ka fial. Cu ni sin thawk in ei law Bawipa tiah Pathian auhnak aw cu ka cohlan i ka kal hlan. Atu ka kal hlan na hi kum sarih, kum riatnak lawng sarih. Hi kum riat chung ka kal hlan pah ah Pathian kutcak ṭhawnnak khuaruahhar ka hmuh cang. Hihi a donghnak si rih lo, a hram thawk lawng si rih. Hi nak zong in a lang rih ko lai ti ka zumh ko. Ka langhter duh cemmi cu Pathian in an chawnh tikah, Pathian in na nun an auh tikah ṭhawnnak an pek hmasa lai lo, rumnak an pek hmasa lai lo, thluachuahnak an pek hmasa lai lo. A pek dingmi cu a bia kha a si. A bia kha na theimi Pathian bia, Bawipa aw na theimi kha zumhnak in tlaih law na kal hlan si ahcun na kal pah ah ṭhawnnak na hmuh lai, thluachuah na hmuh lai. Hallelujah! Sihmanhsehlaw nihin ni ah zumtu tampi cu kal hlan kan ngap lo. A fawimi lam lawng kha zulh kan duh. A fawimi lam lawng a zulh duhmi cu an nunnak chungah a ngah lo. Cucaah thazaang pek kan duh. Bawipa nih a kan khinhmi rian hi ai dang cio ko lai. Bawipa nih a kan pek hman a kan tinh ning hi ai dang cio ko lai. Na ai khahmi cu zumnak in na kal hlan lawnglawng ah Pathian kutcak ṭhawn ah na hmuh lai timi hi kan chimh ngammi hi a si. Hallelujah! Cucu zumnak in a kal hlanmi an pahra ning tein an kal pah ahcun damnak an hmu. Bawipa min thangṭhat ko seh. Na kal hlan pah ah damnak na hmuh lai. Na nunnak ah ṭhawnnak a lang lai. Ka lawm. Ka khuaruahharmi cu Jesuh nih nan dam tikah ra kir ṭhan tiah a ti bal lo. An pahra ning tein an thin dih, an dam. An lakah pakhat pa cu e ka thiang cang ti a theih i a ra kir ṭhang i aw thangpi in Pathian kha a thangṭhat i Jesuh kehram ah a bok i Jesuh cu a lawmh ti kha kan hmuh. Jesuh nih a hal cang, ziah a dang pahra teh an thian lo maw? A dang pahra teh rak kir in lawmhnak bia an chimh khawh lo maw? Hi pa lawng hi maw tiah a hal cang. Cu bia hi ka nunnak ah ka mitthli a ka tlaktertu bia a si. Nu le pa u le nau, nihin ni ah hin tuna i thingmui zawn ah a neimi pahra nih an comi thluachuah ai khat bak maw? An pahra ning tein a thiang ti kan hmuh. Pathian nih a thleidan lo cuka zawn ah cun an dihlak in thluachuah i khat bak tein a pek. Atu nihin ni ah kannih zong Bawipa nih kan dihlak in thluachuah a kan pek ko. Khamnak zong kan dihlak a kan pek. Simple te ka van chimh lai. Zungzal nunnak an pek Pathian nih. Kei zong a ka pek, nang zong an pek ko. Mi kip a kan pek. Umnak an pek, inn an pek salo maw? Family an pek. Na duh herh tik poah hman khawhnak chawva hmuh khawhnak an pek. Rianṭuan khawhnak ngandamnak an pek. Nunnak an pek, taksa pum an pek. Ei le din hnipuan dawhdawh ei le din thawthaw an pek. Rumnak zong an pek. Cucaah pei US kan phan cang. Hallelujah. Ramdang ummi cu van chiat ta phot usih. Hika US i tuchun a rak i pummi nangmah le keimah dirhmun kan sining kan comi thluachuah hi a buak ta kan ti lai maw huap in von zoh ahcun kan i khat pah ko cu. Dollar kan ei, nan ei. Inn kan nei, nan nei. Tilum tikir aircon salo maw? Hi vialte kan comi hi thluachuah hi ai khah dih ko. Pum zong Pathian kan thangṭhat ning zong kan relmi Bible zong Pathian bia kan theihmi zong ai khat pa dih ko. Bawipa nih thluachuah i ruang te a kan pek dih ko. Atu ah co na duhmi vialte hi na co cang. Thingmui zawnnak a ngeimi pahra nih an duhmi an co hnu ah pakua tu cu lawmhnak bia chim ding an theih bak lo khah. Jesuh nih rak kir ṭhan a ti lo. Sihmanhsehlaw cu lakah pakhat tu cu Bawipa thawngin ka duhmi ka co cang, ka thian cang, ka dam cang tiah a theih i a rak kir i Jesuh kehram ah a bawk i Jesuh a lawmh i Pathian a thangṭhat. A phi a um cia ka um. Kha cu pahra lakah pakua cungah maw Bawipa aa lawm pakhat cungah timi cu hal hau lo tein hngalh ko lai ka zum ko. Bawipa nih pakua cungah aa lawmh lo, a rak kirmi pakhat cungah aa lawm. Hallelujah! Cu pakhat pa cu nangmah si hram ko seh. Midang nih kir duh lo hmanhsehlaw nang le kei cu Pathian lei ah kan mer ṭhan lai. Hallelujah! Na pawng ummi kha von ṭhangh ṭhan law na kir huam lo zongah kei cu Bawipa lei ka kir cang lai von ti ta. Na kir huam lo zongah kei cu Bawipa lei ah kir cang lai ti. Sihmanhsehlaw mi nih an thangṭhat duh lo zongah a poi lo, nang le kei kan thangṭhat hna lai. Mi nih sumpa an pek duh lo zongah a poi lo, nang le kei sumpa kan pek hna lai. Hallelujah! Mi nih an lawm duh lo zongah a poi lo, nang le kei cu kan lawm peng rih lai. Mi nih cun vawlei thilri rumnak fimnak an tlaichan zongah a poi lo, nang le kei cu Bawipa kan tlaichan lai. Bawipa a tlaihchanmi, Bawipa a lawmhmi nun ah Bawipa zong a lawm ve. Pathian na lawmhter i Thiang Thlarau na lawmhter ahcun nangmah hrimhrim lawmhnak na hmuh lai. Nangmah hrimhrim damnak na hmuh lai. Lawmhnak na hmuh i chunglei damnak na hmuh cang ahcun na pawng ummi na nupi zong a dam lai. Na vapa zong a dam lai. Na fale zong an dam lai. Hallelujah. Pathian a lawmhtertu nun ah lawmhnak taktak anmah hrimhrim an co. Lawmhnak tak co na duh ahcun Pathian tu Bawipa tu lawmh ko. Thiang Thlarau lunglawmhter ah i zuam. Laimi hi ka ruat ka ruat ahhin ka ngaihchia tuk i ka lung a fak ngaimi zong hi tluk thluachuah kan co hmanh ah bodah hman tluk lomi Khrihfa kan tampi. Zeitluk thluachuah kan co timi tlawmpal ah kan sining ai kha pahmi mission ka va ṭuan lio i hmanthlak te von hmuh ka von in zohpiak te lai. Kawlram ah ka tlung. Kum chiar ten 16, 17, 18, 19 ka tlung i thla thum li cu ka rau pah tawn ko. Zinglei laphak di din ah ka kal ah hin ka hmuh tawnmi cu Boda biaknak Boda bata chung i a ummi pawl an thei ko i phungci pawl nih khin sungkhan de an ti an rak chuak hna i mah phungci pawl an ra tikah sumpi re an ti an chumhmi buh hmeh te pawl kha an pek cu mu an phungci pa kha an pek i mah kha cu kan theih cia zei ma khuaruahhar si lo ka khuaruahhar mi cu cu bantuk in an pek hnu ah Kawl lei lam cu nan theih ko cu. Leikhu le lunglawng te si cu motor lam kam ah motorcycle vu a kal ahcun leikhu a chuak. Leikhu thase lung lakah an kadan an phanah an phoih i an Pathian upat peknak ah lamkam ah an khup an i bil i ta duh ta duh an ti. An i biatak ning va zoh hmanh maw? Lamkam ah lung lakah leikhu lakah a fihnawm tukmi hmun ah an khup an i bil i an biaknak an Pathian upat an pek. Kawlmi kip deuh in an si, Buddha kip deuh in hi. Kannih cu a thianghlim tukmi carpet cung hmanh ah khupbil kan huam lo. Hi tluk in a kan cawisanmi Pathian thluachuah a kan pekmi lungton dingah kan zuam lo. Zan ah kan chimh bantukin Mirang pa lungton dingah hehchet tiah kan i zuam. Mirum pawl lungton dingah, winci pawl lungton dingah hehchet tiah kan i zuam ngam. Winci hmai ah cun a phunphun in lam zong kan sian i kan hnipuan, kan ei le din, kan caan, kan thazaang kan sian i Bawipa ca cun zeihmanh kan sian lem ti lo ai. Minung lungton cu kan i zuam khawh nain Pathian lungton ding cu kan i zuam ti lomi ngaihchia taktak kan si Khrihfa. Bawipa nih na thlarau mi on piak ko seh. Cucaah pei thluachuah tlawmte an pekmi hmanh ah ai lawmh lo ruangah pei thlarau a ngaih na chiatter caah pei nihin ni ah na chungkhar na nunnak ah lawmhnak a um lonak hi Bawipa nih fiannak in pek ko seh. Nu le pa, u le nau, thlarau a lawmhtertu nun lawnglawng hi kan nun ah damnak, lawmhnak kan hmuh taktak te lai. Zei bantuk minung dah thlarau an lawmhter ti ahcun number one ka chim cia bang ah Pathian a bochanmi lawnglawng hi thlarau a lawmhtertu hi an si. Sile Pathian bochan timi hi zei bantuk nun set dah a si? Simple te ka chim si ahcun kan tonmi harnak le buainak kan ngaihchiatnak pawl ah khan amah Pathian sinah chimh pengmi nun a neimi pawl kha Pathian a bochanmi an si cu. Tadang ka chim si ahcun Pathian la Pathian dah Pathian tel lo ahcun ka si kho lo tiah a fian i Bawipa sinah a chawnh lengmangmi thlacam nun a neimi pawl kha Pathian bochanmi pawl hi an si. Na buainak hi Bawipa sinah nifatin tein na chim maw chim lo, thla na cam maw cam lo timi zohnak nih hin Pathian a bochanmi na si le si lo hngalh khawh na si. Cun pahnihnak Pathian bochan le chanlo kan hngalh khawhnak cu nifa tinte Pathian bia in na kal hlan maw timi, Pathian bia na rel maw timi khi Pathian bochan nun na nei le nei lo a langhnak pahnihnak si cu. Bawipa nih na lungthin dihlak in Pathian i bochan phungthluk bia pathum panga mah min hmu ah a fimmi ah va si hlah law na fimnak kha i bochan hlah i rinh hlah ti Pathian tu i bochan ti. Cucaah Pathian bochan le chan lo hngalh khawhnak lam pahnihnak cu nifa tein Bible kan rel maw rel lo timi nih a theih cang. Phundang ka van chim si ahcun Bible na rel lo ahcun ti zeidah na lawhter ka lawhter ti ahcun Bawipa tuchun cu nangmah kan in herh lo keimah tein ka tuaktan khawh ko keimah tein ka phisin khawh ko nangmah kan herh lo ti bak kha na ka in na chim lo nain kha sullam kha lang. Cucaah hiti ka van chim lai. Pathian na bochan lo ahcun zei bantuk rian Khrihfabu zongah siseh, mission ministry zei bantuk in nai zuam len zongah Pathian tel loin na tuah sermi na tuah sermi cu a sau a ngu bal lai lo. Teinak taktak, thluachuahnak taktak cu amah Pathian sin lawngah khan a um. Pathian tel lo ahcun rawkralnak lawngte a si te lai. Cucaah kannih kan herhmi cu na innchungkhar nih na herh cemmi, nan Khrihfabu nih nan herh cemmi cu amah Pathian kha a si. Thiang Thlarau rianṭuannak a si. Hallelujah! Pathian ṭhawnnak kan number one a si. Pathian nih thluachuah a kan pek lawngah a tak in kan nunnak chungah khin teinak kan hmuh te lai. Pathian bochan loin maw kal lai ce? Ka chim lengmang mi bia ka char ṭhan lai. Laimi ca i ka miphun hawi hna ca ka thin a phan cemmi thil pahnih cu pakhatnak piangthar taktak ṭung loin a piangtharmi bantuk in i umter i thih le cangka hell tlak colh dingmi kan phan piakmi a si. Chuahka in thih ni tiang zarhchiar i pum ṭung, cheuhra cheuka le pek peng ṭung, hla zong na i sak peng ṭung i thi le cang a hel tlak colh. Mah le mah cu nun lio ah piangthar bantuk ten hoi um tur i mah le mah i hlen i i ti tir in ṭihnung tak minun a si. I hlen lai ci nangmah le nangmah i ti te lai ci. Pahnihnak, Pathian rian kan ṭuan kan ti i Bawipa kan thangṭhat kan ti i Jesuh Khrih lawmh kan timh i sihmanhsehlaw Pathian rian hi Pathian tel lo in a ṭuanmi nan si sual lai ti ka phan tuk. Pathian rian hi amah Pathian thlarau ṭhawnnak in ṭuan dingah Bawipa nih a kan fialmi a si. Thlarau tel lo in thawngṭha chim khawh a si ko ee. Thlarau tel loin pastor rian ṭuan khawh a si ko ee. Thlarau tel loin Khrihfabu hruai khawh a si ko. Thlarau tel loin kanmah le department le ministry cio tlaih khawh a si. Thlarau tel loin ministry zong tuah khawh a si. Nain thlarau tel le tel lo cu ai dang tuk. Cucaah pei thawngṭha chimh ciuciu ah hin ai dannak a ruang cu Pathian thlarau umpinak le umpi lonak si cu. Hlasak ciuciu ah, music tum ciuciu ah, worship hruai ciuciu ah, ministry ciuciu ah, thawngṭha chimh ciuciu ah an i dang tuk. Na pawng omi ka voi khat te van ka ṭhang piak ṭhan. A ciuciu aa khah bal lo van ti ta. A ciuciu a khat lo van ka ti piak ta. Si lo maw? Pathian thlarau ṭhawnnak a neimi le Pathian thlarau thawng in a ṭuanmi cu a nunnak ah Bawipa a lawmh caah khan Bawipa Thiang Thlarau a lawmhter khawh caah cu nu cu pa nun hrimhrim ah lawmhnak in a khah i Pathian sunparnak Thiang Thlarau nih a nunnak hmangin a langhter. Hallelujah! Cu nun ngeih ding a herh ee. Sile thlacam nun tiah tunai ka van langhtermi ah a tawi zong tein zeitin in dah thlacam nun kan neih khawh lai timi thlacam nun ah phun hnih a um. Phunkhatnak cu caan pek in thlacam kha a si. Kanmah le um camnak caan ti khan van lak i khup van bil i thlacam kha cucu phunkhat a si. A dang phunkhat thlacam nun tu cu caan pek in kha bantuk room chungah maw thlacam caan thengte ah khan si loin Bible chungah chim bantukin dongcah loin thlacam u, a zungzal in thlacam u ti tikah a zungzal in thla ziah rianṭuan pe a hau cu, rawl chumh pe a hau cu, zeitin hame a zungzal pi cu rianṭuan lo cu thla kan cam khawh lai ti le minung thluak zong in tuak sual a fawi te. A phun hnihnak thlacam nun cu dongcat loin Bawipa he i chawnh pengmi kha a si. Bawipa, biakinn ka kal cang lai, meeting ka kal cang lai maw? Bawipa, tiah na hawinu na hawipa na chawnh bantuk khan Pathian sinah khan chimh pengmi kha a phun hnihnak thlacam nun hi a si cu. Rawl chumh lio zongah chawnh khawh a si. Atu hi nangmah le nangmah nai chawnh peng hi na theih maw? Na thinlung chung ka ti bia a si. Na seikui in ka ti lai maw? Khua na ruatmi ka ti lai maw? Khakha mah le mah i chawnh si cu maw? Nangmah le nangmah nai chawnh pengnak sa in Pathian tu chawnh deuh deuh lai. Zeitluk in Pathian kan bochan lo timi hi a lanhnak a langhnak tati pakhat cu na tlaihchan tukmi na best friend te ko seh, na chungkhar cingru lakah pakhat khat na ngaihchiatnak zong na chim pah lengmang, na lunglawmhnak zong na chim pah lengmang cu na hawikom na chungkhar tluk hmanh i na hawi sin i na chimmi tluk hmanh Pathian na chim lo he Culo maw? Nan hawi le nan family nan khansa chiat na chimmi na hawi sin i na chim tluk hmanh i Pathian sinah na chim bal lo. Cu nih a langmi cu nan bochan lo tinak ve si cu. Na hawi tluk hmanh Pathian na tlaihchan lo ti a lang cu. Cucaah tuchun ihsin thawk in zeizong vialte cungah amah chon cang hna usih. Hallelujah! Mah ruangah pe phungthlu bia pathum panga paruk chung i chimmi cu na kalnak kip ah amah cu hngalh law a ti. Na kalnak kip ah a ti caah kalnak kip cu maw bazar nan kal zong tel to zong ah cu zungput in na kal zong ah ai tel ṭhiamṭhiam ko. Ti kholh lio zongah Pathian chawnh khawh a si. Rawl chumh lio zongah Pathian chawnh khawh a si. Motor mawk lio zongah Pathian chawnh khawh a si. A donghnak ciam restaurant ṭhutbu zongah Pathian chawnh khawh ṭhiamṭhiam si. Kei cu ka chawnh ko. Ah, Bawipa mizan nangmah phake i sual si men la ka chung tlik pah ka ti. Zeihmanh ki fihnak lei si loin ti kan tlaihchan taktak an chim bang ni si cu Pathian na chawnh tikah zeitik hmanh ah biadawh hmang i tim tuk hlah. Na lung sining te khan chim ko. Kannih cu an nalh bak in nalh kan i timi Pathian kha he tiah khan Vancung khua i ummi cungnung bik liang bia laknak hrimhrim ah khan chim duhmi cu Bawipa ka paw fak timi te kha si. Ma cu te chim ding ah kha a von phili khet lang vel a vel tai. Si cu na lungtak ummi kha chim ko. An cohlan. Bible chungah a takin minung pahnih hrawng va chim piak lai. Abraham kha Pathian nih Sodom le Gomorrah ka hrawh lai ti lio ah Bawipa 50 um ahcun na hrawh lai maw tiah khan Bawipa kha amman a dek zei ni de eh 50 um ahcun ka hrawh lai lo 50 in 40 in 30 in 20 in a ṭum chinchin nan theih ko cu maw cuka zawn ah Pathian dirhmun in kanmah lungput pan silo Abraham dai te um na Pathian ka si holh ve hlah ka duh le ka hrawh lai ka duh le hrawh lai lo rak chim ve hlah ti khawh si nain Abraham nih a halmi kha Pathian nih a cohlan. Wow. Pathian nih a man dek khawh ṭhiamṭhiam si ko hi. Pahnihnak Moses Israel mi pawl Egypt ram a hruai lio ah khan Pathian in Israel pawl a thinhun tuk caah ka hrawh dih lai, ka thah dih lai tiah Moses sinah a chim. Moses nih Bawipa, Egypt ram in na rak hruai i hi bantukin na hrawh dih ahcun miphun dang hna nih e an Pathian in hruai khawh lo caah thase ram ah a thah dih tiah na min lehlam a chiat lai cu. Cucaah Bawipa hrawh hlah ti le in khan Moses nih khan a nawl ṭhan cu maw? Makha zawn nih a chimmi a sullam atu chanthar holh in ka chim si ahcun Bawipa na lung i sum deuh ti a sullam ai khat bakmi si. Minung Moses nin Pathian kha Mirang holh in cun calm down God ti ai khat cu i sum deuh i sum deuh tiah khan a timi ai khat a tak te si cu Pathian nih hrawh ai timi kha hrawh lo ding in Moses nih a nawl. Cu zawn ah Pathian in Moses holh hlah ka ser chommi le ka kan auh chommi nih hin dai te um ka duh le ka hrawh ko lai a ti bak lo Pathian in Moses chimmi a cohlan ṭhiamṭhiam. Na Pathian hi na miphun hawi bantuk na nu na pa bantuk a si lo na chimmi vialte kha an ngaipiaktu Pathian a si. Hallelujah! Cucaah bia dawhdawh le bia ngan pipi biafang big vocabulary pawl hi hmang i tim duh hlah. Na sining na lungtak te kha chim ko. Bawipa nih an cohlan. Kannih cu biafang dawhdawh in biafang nganpipi pawl hmangin Pathian kha nalh kan i timhnak cu bantuk in kan tuahnak nih hin kanmah le kanmah kha kan hlen i a donghnak ah cun kan sining zong kan chim ti lo kan i thuhpi deuh deuh kan i thuhpi deuh deuh ah a zaw deuh deuh mi ah kan cang. Cucaah Pathian bochan nun thlarau lawmhter nun ah hin thlacam nun neimi Bible rel nun neimi thlacam nun ah hin Pathian sinah caan pek in thlacam mi phun khat cun dong cah loin Pathian hi i chawnh pengmi kha phun khat phun hnih a um e ti ka van chim duh. Hi kong ah hiti ka van chim lai le a dang ka van kal cang lai. Zarhkhat voikhat lawng i pup tik caan silole thlacam caan te lawng i Pathian sinah thlacam i cuticun thlarau lei kal hlan nai tim ahcun na chan chung vialte zeitik hmanh ah thlarau lei ah puitling na chuah bal lai lo. Thlacam caan, pup caan ti bantuk lawnglawng ah Pathian chawnh nai tim ahcun zeitik hmanh Pathian he nan i naih kho bal lai lo. A ruang cu na thlacam caan, nan i pup caan hi tawite si cu. Nazi 24 chungah thil dang na tuah caan pe a tam tuk cu. Thil dang na tuah caan vialte ah Pathian na philh i thla na cam caan lawngah Bawipa na ti ahcun na nun an ṭhangpi bal lai lo. Cucaah caan pek in thlacam a herh bantuk tein kan tlonlennak ah dong cah lo tein Pathian he chawn ve hna u sih. Hallelujah. Pathian na chawn deuhdeuh ah chawn ding thil tampi na nei te lai. Pathian na chawnh deuhdeuh ah an chawnh ve te lai i cu tikah Bawipa aw zong na theih deuhdeuh te lai. Bawipa aw na theih deuhdeuh ahcun Satan aw le Pathian aw thleidan zia na thiam cang lai. Na nunnak ah khuaruahhar Thiang Thlarau lamhruainak na hmuh chin te lai. A donghnak bik Thlarau a lawmhtertu nun a pathumnak cu zeizong vialte cungah lawmhnak bia a chimmi nun a neitu pawl nih Thlarau an lawmhter. Zeizong kip ah a ti, zeizong kip ah, zeizong vialte cungah Khrih Jesuh min in Pathian cu i lawm u a ti, thangṭhat u a ti. Zeizong vialte cungah Bawipa nih thangṭhat dingah lawmhnak bia chim a kan fial. Inn cawk tik caan lawng ah si lo, motor cawk ding caan lawng si lo, degree lak caan lawng si lo, nau neih caan lawng si lo, zeizong vialte cungah lawmhnak bia chim ding a si. Si lo maw? Bawipa, inn ka auh i nazi 12 le cheu hrawng ah zia ka fa nihin ni tiang hi tluk in thawngṭha chim khawhnak thluachuah na ka pek i Billy Graham nih thawngṭha.